semkhia thei ding dinmun ah nong koih a, oh, nangma min hong pahtawi thei ding, nangma min hong phat thei dingin na thu na late tangko thei dingin Topa hih lai munah hun manpha hong pia in ah Topa panmun hong pia Topa na tungah lungdam ung. Halleluiah. Uksuahna, vangliatna, minthanna khempeuh Topa nang tang tawntung ta in. Hau, nang na hoih hi, nang na lian hi, phat ding pahtawi ding na kilawm hi. Kum 10 sungah Topa na hehpihna le na itnate, na cihtakna le nong siknate, a hun a hunin Topa kum khat khit kum khat, kha khat khit kha khat Topa nong ompihnate hong kilangsak den. Oh, ka thanem hun un, ka zawngkhal hun in Topa, a thanem ngei lo Topa, a zawngkhal ngei lo Topa nangman hong makaih den in, nong tonpih dennate hang lungdam ung Topa Pasian. Oh, khuahunte sia in ah, thu tuamtuam, la tuamtuam piangpiang ta leh, Pa Pasian nangmah kikhel ngei lo na hih manin na tate nong tonpihna, nong kalsuanpihnate hangin lungdam ung. Kum 10 sung tan Topa, oh, dahna, kahna, haksatna le Pa Pasian lungdamna, nopna tampite ka nawknate sung uah nangma hoihnate a banban hong simsak in na thuphate simzawh loh thupha hong pia Topa na tungah nuam ung. Jesu min suangin i pawlpi ah na tungah lungdamna hong ko ung. Mimal khat kim tuni in ah a neu pen pa a lian pen dong, tu laitakah Malaysia leitang a om lai pawlpi mite hangin Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Jesu min suang lungdam kong hehpihna phatin thu ngen uh a nungta ka biak ka Pasian aw. I thungetnate zom lai ni. I lungsim ah om tek ahih manin ah Kawlgam a dingin ah, tu zingsangin zong a ngetngetsak khin om ding, inn panin zong a ngen khin om dingin ah, Tamu a thupiangte za ding hi hang. Kawlpi ah mun lai ah ahi zong, Tedim lamah ahi zongin ah, Kawlgam mun tuamtuam ah tu laitakin ah Nipi ni ahi lam nangawn a phawk kha lo tampi tak om ding. Bang hiam cih leh dipkuatna, patauhna le khuahunte in ah, a nuntaknate uah mun la muhna zaknate in ah zo mahmah kha ding ahih manin ah, i sanggam u le naute a ding thu ngetsak in ah, i Kawlgam sungah daihna nopna hong om nading, i Topa mai-ah i Kawlgam hangah i lungkim lohnate zongin ah, i deihte, i tangsapte pulak in ah, i Topa in semte ahihna upna tawh Kawlgam a dingin i vekpi in ah Topa maipha zong khawm ni. Topa Pasian, tu zingsangin na maipha hong zong ung. Halleluiah. Topa, Kawlgam zong nong it a, oh, Kawlgam a dingin zong singlamteh tawh nong si hi. Minam khempeuhte in Topa, oh, gam khempeuhte, kumpi khempeuhte Topa nangmah bawlsa hi a, nangmah khut nuai-ah om in Topa, oh, na kammal Lai Siangtho sungah ka muh mah bangun, oh, Topa khut sungah kumpi thuneite om a, lo lai-a tuilak bangin a utna peuhpeuh a khinkhin thei, hei kawikawi thei cih ka mu hi. Topa Pasian, tuni in ah ka Kawlgam uh ka gal et uh tak ciangin ah ka pianna gam uh Topa it ung, ngai ung Topa. Oh, tuni in kote Kawlgam mi, Zomite, Kawlgam mite Topa nangmah itte hi ung. Na sisan tawh na leisate ka hi uh hi. Pa Pasian, tu laitakah ka sanggam u le naute uh, ka mite uh Topa dahna kahna, khitui naptuite lakah, thautang leng le meikhute lakah Topa sunin, zanin Topa ihmu thei loin sunin patauhna, dipkuatna tawh a kidim laitak un, Pa aw, tu laitakin na maipha hong zong ung ei Topa. Cih nading ka theih loh laitak un a diakin gam pualam a omte in Topa nangmah kiang kong kiko uh hi. Na tate kahna uh, na tate kikona aw ngai inla, oh, ka gam sungah daihna hong tungsak ta in. Pa Pasian, nangmah agenda lo khempeuh Jesu min tawh kidelete ngiat ta hen. Ka gam sungah Topa Satan, oh, timetable khempeuhte, Satan tupna geelna agenda khempeuhte Jesu min tawh ka delete ngiat uh hi. Topa Pasian, ka gam sung ka lei sung uah nangma nopna, na shalom nopna, na thawhkik vangliatna hangin, oh, Topa Pasian, na nopna, na daihna tuni in Kawlgam sungah ding Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa Pasian, zanin ihmu thei loin, sunin dipkua in patau in, oh, sihna manna tuakin, innkuan kim nawn lo, nupa kimu kik nawn lo, nitak ante nekhawm kik thei nawn lo. Pa Pasian, ka gam ka leitang uh ka mite uh tungah Topa, na hehpihna, na itna tu mahmah in, tuni mahmah in, na thawhkik ni nitangpa sungah Topa hong tungsak ta in. Zangkong ah khuapite hong tungsak ta in, Naypyidaw hong tungsak ta in. Oh, Kawlpi khuapite ah Topa, Tamu khuapite ah, Tedim khuapite ah, i zon Topa khuapi tuamtuam ah, Pa Pasian, khuatate ah Topa, nangma nopna tuni in kong ngen uh hi. Pa Pasian, ka mite uh tungah Topa tu zingsangin ah nangma ompihna, nangma khamuanna, nangma khalumna Topa na ngahsak ta in. Pa Pasian, tu laitakin ah Topa, oh, tua taiyintate lakah hi ta leh, gam tuamtuam, pyine le taing tengah, khuapi tuamtuamte ah Topa, oh, dahna, kahna, khitui luanna, dipkuat patauhna tawh ka kidim laitak uh hi. Tuni in Topa nangma lam kong nga uh hi. Oh, ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nangma a hi. Thuneihna khempeuh Topa nangma ahih manin ah, ka Kawlgam sung uah Topa nangma thuneihna hong lak ta in. in. Oh, na maipha kote lam hong tangsak ta in. Na khut taklam kote lamah hong zak ta in Topa. Na mi siangthote thungetna Topa hong za inla. Oh, halleluiah, lama kodeia. Oh, Topa Pasian, biakinn te ah Topa zingsangin nangmah kiang kikona awte. Oh, thu um mite in Topa lau in dipkua in, inn sungah kikhah bilin Topa omna mun vok hong kikona awte hong za inla. Pa Pasian, ka gam vok kikhelna lianpi hong piangsak ta in. Ka makaite uh thupha hong piaksak in. Tu laitakah thong sunga omte, enseng thonga omte, mongyua thonga omte, endaili a omte, oh, khuapi tuamtuamah matna henna a thuakte tungah Topa, tu zingsang mahmah in nangma hawhna, oh, Topa Pasian, nangma zinna na ngahsak ta in. Paul le Silas te na phawk mah bangin Topa, thonginn sunga om, a mialna muna om, bawlsiatna thuak Topa, oh, Kawlgam mite, nungak tangvalte a kipanin ah Topa, nupi papite, naupangte dongin ah Topa Pasian, tu zingsangin nangma vehna na ngahsak ta in. Na daihna tawh na tuamsak ta in, na nopna tawh na tuamsak ta in. Topa, a pasal a zi a tate a nusia, Kawlgam a ding a nuntakna uh pia in, a sisan a luangzate, sihna a tuakkhate, a innkuanpih a unau sanggamte, Pa Pasian, nangman hong hehnepsak ta in. Amaute masuan mah bangin na tonpih, na kalsuanpih ta in. Topa aw, ka gam sungah sisan a luangsa khempeuhte Topa, aw, singlamteh tungah nangma sisan in ah kote a ding man nen ka nuntakna buppi hong lei zo in ah, ka mawhna khempeuh pan hong sawp siangtho mah bangin, aw, Kawlgam mite sisan luanna Topa khawn khong lo dingin thupha hong piaksak inla, ka gam sung vok Topa a sisa khempeuhte lungsim deihna, aw, Topa Pasian aw, aw, tu thuneihna pan suahtakna, Pa Pasian, ki-ukna hoih penpen Topa ka gam hong piangsak ta in. Biakna pawlpi kideidan nawn loin, minamte kideidan nawn loin Topa, daihna nopna, liangko kikima nuntak khop liailiai theihna, Pa Pasian, ka gam ka leitang tung uh ah, aw, thumanna, aw, justice Topa nangman hong omsak ngiat ta in. Pa Pasian, tu laitak ka gam makaite uh hi ta leh, lampi a paikhia Topa ka sanggamte uh, aw, Topa, ka naupangte, ka nungak ka tangvalte hong kepbitsak ta in. Heh luat thangpaih luatna pan Topa hong kepsak inla Topa, aw, ka gam uh Topa, aw, gam buppi piatna ahih manin ah Topa, nainganzi vai, nainganzi vai tawh kipisinzawh nadingin, aw, politician te Topa sathau hong nilhsak ta in. International tawh a kizom ka makaite thupha hong piaksak inla, aw, lamdang a mas manlang takin Topa nangma zing vaihawmna ka gam leitang vok Topa hong musak ta in. Aw, Malaysia pan gamdang pan Topa ka gal et uh tak ciangin ah lungdamna Topa, aw, dahna kuampite, lamet beina kuampite Topa, lungdamna kuampite hong laihsak ding Topa nangma lamah kong nga uh hi. Ka gam uh Topa thupha hong pia in, hong damsak kik ta in Topa. Aw, ka leitangte hong damsak kik ta in. Aw, ka haihuaite uh Topa, ka pite a lante uh Topa Pasian, lungdamna tawh hong dim kik inla, lungdamna lungnopna tawh ka bazarte uh, ka zite uh Topa, nangman hong dim kik ta in. Topa Pasian, Kawlgam buaina sungah nangmah hong gelh ta in. Nangmah kong sam uh hi. Aw, nangmah kong sam uh hi. Nangmah kiang kong thum uh hi. Nangmah kiang thu kong ngen uh hi Topa. Aw, Khristian pawlpi tuamtuamte Topa, lungsim takpi tawh Topa kong omna mun pan nangmah kiang kong kiko uh hi. Halleluiah. Kawlgam sung nangmah nasepna lamdang hong musak ta in. Pa, lamdang kha khanlawhna huihpi hong nungsak ta in. Minam tuamtuamte a tatana manlang takin a kipiuh theih nadingin, aw, hih buaina Topa, aw, Khristiante a dingin a lamdangin a khuan a zi hoih hong suaksak inla, gam hoih kik tak ciangin ah, aw, Topa, gam buaina nong sukvensak khit tak ciang, Khristian pawlpi tuamtuamte in a zangtakin ah Topa lungdamna thu, aw, a tel nai lo, a thei nai lote kiangah manlang takin ah ka genzawhna hong suaksak ngiat ta in. Jesu min suan Kawlgam a ding na maipha zongin lungsim kikhatin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I thungennate zom lai ni a, i guai Malaysia kumpite thupha pia in, UN makaite thupha pia in ah, 2021 ah a tamzaw thamtham gam thumna hong puakzawh ngiat nading un ah thupha pia ngiat ding hi hang. Amen. UN zum omna Delhi a omte ahi zongin ah, Thailand a omte ahi zongin, Malaysia omte ahi zongin ah, amaute tawh kizom community makaite ahi zongin ah, sikan tuamtuamte, X te, SUCI sikante, QFFD te ahi zongin ah thupha pia in ah, i UN fal a lem ding khut le bante thupha pia ngiat in ah, 2021 lamet bei mahmah kum tawh a kibat hangin ah, i Topa nasepna lamdang UN vai mahmah zong i muh nadingin i vekpi in ah UN te Topa min tawh thupha pia in, NGO te Topa min tawh thupha pia ngiat ding hi hang. I vekpi in thungen khawm ni. Halleluiah, Topa Pasian, tuni zingsang in ah Topa, Malaysia leitang tua kom theihna Topa, UNHCR te, oh, amaute hong cinkepna, amaute i thupha hangin ah Topa Pasian, kan nei tawh, kan nei lo tawh UN hangin ah Topa, Malaysia leitang tawh na sem thei in ah, sum le pai zong thei in ah Topa Pasian ka hong uh hi. Tuni na hehpihnate kicingsak ung. Pawlpi Zomite bekbek zong pawlpi 40 val bang nong omsak a, community tuamtuamte Topa, UN te mipite kikal ah nasem dingin ah, oh, ZM, ZRC te, ACR te, CRC te, ICC te a kipan FRO te kipawlna tuamtuamte nong koih hi. Hihte khempeuh Topa Pasian, oh, nangma hehpihna thupha hangin ah khat le khat kipanpih theih nadingin ah, Pa Pasian, community tuamtuamte, bek tham lo NGO tuamtuamte hi ta leh Topa, oh, UN te India gam ah, Thailand gam ah hi ta leh Malaysia gam ah nong koihsak man lungdam ung. Tuni in ah officer te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A seppih staff te, oh, officer tuamtuamte, a campaign te uh ta leh, Pa Pasian, security te deng Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa Pasian, amaute tawh kizom community makaite, Pa Pasian, NGO tuamtuamte in zong thupha ngah ta hen. Oh, gambel mite, dongtuak mite a dingin na lianpi hong sepzawh ngiat nadingun, 2021 sungin ah tampipi gam thumna hong puakzawh ngiat nadingun a budget te Topa hong khansak ta in, itna, veina, lainatna Topa hong piaksak ta in. Kawlgam thupiangte hangin Topa, Delhi a omte, India omte, Thailand a om gambel mite, Malaysia om gambel mite tungah itna, hehpihna le lainatna maipha hong lah ngiat nadingun ah, Pa Pasian, UN zumpi a nasemte, Geneva zumpi a nasemte hi ta leh, oh, a tuam mun tuamtuam a nasemte, gam tuamtuam a UN makaite thupha hong piaksak ta in. Topa Pasian, kote a dingah hong buaipih den. Oh, zato pai le hong zong zato lamah hong buaipih in ah, Pa Pasian, vai tuamtuam a palai hong sepsak community makaite zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. UN te thupha ngah ta hen. Community makaite thupha ngah ta hen. Bek tham lo in zong Topa Pasian, QFFD te, oh, Topa Pasian, ex sigante hi ta leh, Suu Kyi sigante Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, kote hong panpih in ah, nangma mite a neu pen khat nangawn, oh, tui sikhai sikhat a suahten a tham a nungah pelmawh ding cih na kammal om mah bangin, nangma mite hi ung ei Topa Pasian, kote tungah hong hoihnate uh hangin ah, kote hong hoihbawlnate uh hangin ah, Pa Pasian, NGO te thupha ngah hen la, Pa Pasian, oh, UN makaite thupha ngah hen la, zatote, Ampang zatote, HUKM te, HKL te a kipanin ah, Kajang zatote, Kalang zatote hi ta leh, sikhan tuamtuamte a hong buaipih doctor, siavuante, siamahte Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Topa Pasian, ka nasepna boss te uh hi ta leh, Pa Pasian aw, ka inn boss te uh, biakinn hong kawm boss te, veng le pam a company te na Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Inn nuai a workshop te a kipanin ah Topa, ka veng ka pam om Malayu te, Sen te, oh, Orang Asli te a kipanin ah, oh, Tamil te Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Pa Pasian, Malaysia kumpite thupha ngah ta hen. Malaysia gam sungah om mi tuamtuamte thupha ngah ta hen. Tuni in nangma min tawh Topa, oh, ka omna leitang thupha ka pia uh a, oh, ka omna gam mite thupha ka pia uh a, a kumpite uh Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. A sipuai uh cidam hen la, a ringgit ten man nei semsem in ah Topa, gamdang mite a ding thupha suak semsem in ah, Sitawng a siah ding an bel bek hi loin, kha sungah zong Topa Pasian, mite an tawkna, oh, kha an kitawkna mun hong suaksak ta in. Malaysia gam sungah minam tuamtuamte Topa, nangmah tawh kimuhna mun a suak dingin, oh, Topa, nangmah thupha hong piaksak ta in. Kote mahmah zong Topa Pasian, Malaysia hauhna nong zeksak a, Pa Pasian, an lim pen, tui lim pen hong pia in, puan silh nikte hoih pen hong silhsak a, aircon nuam mahmahte sungah hong kikhawmsak in ah, Grab car te, taxi te a kipan, oh, 7-Eleven te, 99 te a kipan in ah, zingzing ngiah zite, shopping mall te Topa nong zangsak ziahziah hi. Hihte khempeuh nangma hehpihna thupha, oh, Topa Pasian, Malaysia leitang tawh nong zeksak thuphate hi. Hih gam in thupha ngah semsem hen la, oh, dongtuakte a dingin, galtaite a dingin, refugee te a dingin thupha suak semsem dingin, a neihsa a lamsate Topa nangman pungsak inla khangsak semsem ta in. Tabawa bidante tawh kipelhsak inla, Pa Pasian, nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. I thungetnate a tawpna ding khatvei zom lai ni ei guai. I pawlpi sungah damlo zawngkhalte ahi zongin ah, dongtuakte, tu laitakin a nek ding tak ding haksa om khinkhian khawng zong om kha ding ahih manin ah, tuate a dingin biakinn hong pai zo lo, off day ngah lote ahi zongin ah, zato a na tung kha khawng om kha ding. Tua ahih manin ah tuni-in amaute om omna mun ah i Topa nopna, daihna pia ngiat in ah mimal khat kimte tungah i Topa na zin ngiat in Topa hawhna, tuni zingsangin ah i Topa in pawlpi mi a neu pen a lian pen dong tungah Jesu a thawhkik khit tak ciang a nungzuite kiangah a kilak zelzel mah bangin ah, tu zingsangin Topa na kipulak in ah lunggim mitsin tawl a om khak a leh lungnopna, suahtakna, khamuanna hong piaksak a, a diakin ah mahsa na hi zongin ah dalmunte a pate uh nusiatna hangin ah a dahkahna khituite Topa na nulsak a, tua bangin ah a thuak khinkhian u le nau, it le ngaihte nusiatna hang ahi zongin ah inn lamah nu le pate hangah lungpatau mahmah a om khak leh tuate in ah Topa nopna, daihna ngah nadingin ah i pawlpi mite i mit vaksak in ah i vekpi in i phawkna zahzah in ah hih lai mun pan khatvei Topa maipha zong khawm ni. Halleluiah. Topa Pasian, tuni zingsangin Topa, hih lai munah Topa na siangthona leisa ZCA pawlpi ah member ah Topa a om a lut Topa mimal khat kimte, tuni zingsang ka phawk uh hi Topa Pasian. Tuni zingsangin ah biakinn hong zuan thei lo, biakinn hong pai thei lo, damlohna hanga biakinn hong zuan thei lo khempeuhte, a damlohna lupna tung mahmah Topa nangmah lawnna na ngahsak inla, nangmah ompihna na ngahsak ngiat inla, na daihna na nopna tawh tabang tuamsak ta in. Nu Luan tungah daihna nopna nangmah damsakna thupha tung henla, Pa Pasian hong kigawm zo lo dam lo Zawngkham le Thangtawng tungah Topa tuni-in mahmah in nangmah damsakna khut hong zalsak ngiat ta in. Naupang dam lo le Topa naupangte tawh na damsakna khut hong zalsak ta in. Naupaite tawh na damsakna khut hong zal inla, o Topa aw, damna thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah Topa haksatna hangin ah lungkham lungzinna hang biakinn hong zuan lo zo lo om leh a omna mun uah, a omna khan sungah Topa nangman hong lengna pih inla, o nangman hong hawhsak inla, daihna nopna hong piaksak ta in. Pa Pasian, off day ngah lohna hanga tu laitak company a omte, ansai a omte, nasepna mun a omte in Jesu na daihna thupha ngah ta hen. Nopna thupha ngah ta hen. Nangmah ompihna thupha ngah ta hen. Pa Pasian, tuni zingsangin ah, o dam lo zawngkhal zato khawng a tung kha zenzen om leh Topa, a tuntunna munah nangmah ompihna na ngahsak ta in. O thong sung khawng a tung kha, om khak zenzen uh leh zong Topa, thong sungah Topa nangmah ompihna, nangmah daihna na ompih ngiat ta in. Pa Pasian, tuni-in ah nek le dawn haksatna hangin ah leiba tangmah nei ka om khak uh leh Topa, leiba mualpite Jesu min tawh kicim ta hen. O sum le pai haksatna, giautauna thuak mite a dingin a hauhna tawh, o Topa, kote kitangsapna hong sik den Topa, nangmah hauhna tawh kizui-in Jehovah Jireh Pasian na sikna na musak ta in. A neu pen a lian pen hong Topa nangmah ompihna na ngahsak ta in. Nasepna muna omte Topa, inn luahna muna omte hi ta leh Topa, a kibangin shalom nopna Jesu min tawh ka puak ngiat uh hi. Topa Pasian, bek tham lo in ah Topa, tuni zingsangin ah a kha tha nemin Topa, man mahmah ta leh, o off day ngah ta leh Topa, biakinn zung zuan zo lo in ah Topa, kha tha nem kha zawngkhalte tuni-in, o Nazareth Jesu min tawh lai man ka lawng ngiat uh hi. Topa, nangmah kha tha deuh khat hong khauhsak kik ta in. Khatvei revive na hong ngahsak kik ngiat ta in. Nangmah lawnna na ngahsak ngiat ta in Topa. Inn pana hong kikhawm, lai pana hong kikhawm, nasepna pana hong kikhawm, Topa Pasian, pei sungah Topa, o Kawlgam pan mun tuamtuam pana hong kikhawm mite in Jesu min tawh thupha ngah ta hen. Nangmah ompihna a thakin tu zingsang ngah ngiat henla, o na kammal kipulakna sungah, phatna biakpiaknate sungah Topa, Kha Siangtho nangmah lawnna mimal khat kimte ngahsak ngiat ta in. Halleluiah. Tuni-in ko a paikhawm thei teng zong Topa Pasian, na kammal kipulak nadingte sungah hi ta leh, phatna biakpiaknate sungah na Kha Siangtho hong buah inla, na vantungte hong hong inla, mimal khat kim Topa hong lawng ta in. Thupha guah bang hong zusak ta in. Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Topa Pasian, na kammal pulak nadingte, Bible study tawh lungngaih khop nadingte ah zong nangmah nasepna lamdang teng kilangsak inla, mimal kimte nangmah hopihna aw hong zasak ta in. Jesu min suangin ka hun ka vaite uh na khut kuak muanhuai sa apin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. Thunget i suakta hia guai, nuam i sa hia? Khatvei shalom kici ni ei, khat, nih, thum, shalom. A tung baih zaw deuh teng shalom. Shalom. Ei, siam shalom ci ni ei, tungno shalom, khat, nih, thum, shalom. Ka lai sai na se lua. Topa'n thupha hong pia ta hen. Media-te zong shalom. Amen. Lungdam hang ei. I media vante ah zong shalom kisam hi hang. I zaw i ciahna munah shalom kisam hi hang. Ahi keu khat khawng om le pen i maih khawng pai thei lo inah i lai khawng na kisem mawk leh mawte. Inah tuni inah mimal khat kimte inah shalom nopna kideihsak tak ei kipaihte innkuan sung i mimal ah inn lamah i patauhpih mahmah i unau i sanggam i nu i pate kiangah tua shalom nopna na tung ngiat ta hen. Lungdam hang ei guai. Tu zingsang inah Bible study minute 15 sungin man sawm ning inah ka man zawh kei a leh lah kitelsiam ni inah, i hun pen a manlang theithei kisin to ta hi hang maw. I mediate tawh zong kikum zel inah a taktak a bel nailang sung thunget hi inah nailang sung thunget i ci hi. Sorry, nailang sung thunget hi inah nailang sung Bible study ah i koihsa hi maw. Inah nailang sung thungen zo ding nong kigin ding thupi ahi ve. Halleluiah. I thunget pen zo ding inah hun a om nawn kei, Bible study nangawn pai lo phial ding cih hi zaw ahi ve. Kei bang kei ka na kizawh mahmah na maw. I thunget bang pen laklawh kei ding a pai le pen phamawh lo, Bible study bang tomsak zaw phial phot ding. Bang hiam cih leh inah nisim a i sim nei den hi teh maw. Hi inah tua i tak ciang inah zingsang nai 9 le nai 10 kikal a thunget hong pai teng zong Topan thupha hong pia ta hen. Hong pai thei lo teng zong Topan thupha hong pia ta hen. Hong hanciam ding hi teh. Nai 9 le nai 10 pen nang inah thungen ngen khat na hih leh hih lai munah omte thupha na piak ding kal. Sathau khawng zong nang a tuam na neih ding pua inla nilh phei ni tengah. Na sathau khawng nilh phei ding. Hih lai munah dam lote ahi zong inah i tuah thuk kibang lo hi. Maw, van gik mahmah sa biakinn pai om thei ahi ve. Leiba tampi tak nei inah loh nading mahmah lampi om lo ahih tak ciangah a ci nading thei lo tak ciang biakinn tung khawng om thei. Tuate khawng i om le zong upna tawh biakinn hong pai in. Halleluiah. Inn luah ding khawng pia zo lo hi tengah hong pai. I Topa mah na lungsim kisungkhia. Tua lai munah thu ngetsak theite in thu ngetsak ding, khut hong nga ding inah sathau. Sathau a neite zong dam lo khawng na neih leh sathau khawng nilh ding ahi ve. Lai Siangtho sungah dam lo khat om leh upate sam ding inah amau sathau hong nilh ding, tua dam lote mawhna kimaisak ding inah a natna uh kidamsak ding ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih tak ciangah hih lai munah pen Topa kiang pan na ngah thusim kha thupha na hawmkhiat ziahziah nading mun a kipatna Topan suaksak ta hen. Na khut tungah damna, mi khawng na lawn ciang a dam peuhmah leh na kiging den in nai 9 le nai 10 kikal hi tengah a deihte zong kidawh pah lian ding. Halleluiah. Tua thu ngetsak ding tua lai munah breakthrough piang ziahziah ding ahi ve. Leiba khawng tua khit tak ciang inah kei bang Topan bang pulaksak den hiam cih leh family breakthrough maw, marriage breakthrough, financial breakthrough i cihte mate. Hih teng pen i thoh ziahziah nading mun hi ei, kha thu tawh maw. Hih lai munah i khasum khan nading khawng zong hih teng pan thoh ziahziah ding. Boss hoih khawng, company hoih khawng pen koi pan thoh ding hiam cih leh hih pulpit pana thoh ding. Hih lai munah, tua lai munah pen Pasian mite in thupha hong pia ding inah thungen ding, ki-ap ding, tua pen nai 9 le nai 10 kikal maw. Tuna lasin pen amau sani ni inah khangnote in zo dikdek khin ta. Tua ahih man inah thasan ding hi hang cih hong zawn phapha ing. Halleluiah. Amen. Tun zong nangmah, nang le nang hong pai na hi ve. Nang le nang hong pai ngiat. Bam, nang le nang Grab hong la, taxi hong la, nakpi tan thupi. Topa in na bei sum le paite hong tel ahi ve. Halleluiah. Topa min tawh na bei pen mel khawn bei ci om ngei peuhmah lo hi. Topa in hong loh kik ni om ding hi. Malaysia sese hong loh kei le zong lungkia vet ken. Guak suak ngiat lo ding hi mawk hi. Tua ahih man inah themcik khat hong pai baih deuh lecin. Ko zong a kisinsin lai hi ung, ko innkuan zong maw. Hih dan i gen tak ciangin a khat veivei ko bek gen ve tawh cih dan om thei. A kisinsin. Tu zingsang bang hiah khangno pawlkhat, nupi pawlkhat na ciak ziahziah, thu na ngen ziahziah uh mate. Nakpi tan thupi hi. A tho baih theite tho baih ding ahi zong tua nai 9 le nai 10 i cih pen pawlpi i timetable sungah i koih ngiat hi mawk ahih man inah. Tua mah nang na thawh baih zawh le nai 5 na thawh le hoih sem. Nai 4 na thawh zawh le hoih sem. Topa kiang pan na tawtawn la tua na ngahsa teng bang nai 9 le nai 10 kikal ah hawmkhia ta ding na hi ve. Halleluiah. Hawmkhia ziahziah ding. Palem bangin tutnate bang thupha na pia kei ahi ve. Khat veivei tua thusuak khawng i ngah ding thupi hi. Amen. Tua lo pa hih tengah tute tuni lawnna ngah ngiat ding, dam ngiat ding ci-in upna tawh tutna khat bekbek thupha na pia inla, tua tutna tute bangin ah thupha ngah leh tuni na tutna mun pen a mawkmawk tutna hi lo hi. Maw, thungente in zingsang a thungente in a na lawnlawn uh thupha na piak uh hi mawk ahih man Topa lawnna ngah ding hi teh. Halleluiah. I van gikte khawng a tolh nading mun hong suak ding ahi ve. Usher-te khawng bang nang hih tengah tut sawm in ah, usher-te in hih lamah hong khin, ei bang i heh suak sim, Ka tutnopna hua teng hi baw ci-in, a hiang Topan i van gik a kisuahkhiat nading, i suahtak ngiat nading mun khawng puak khawng na hi thei ahi ve. Tua ahih tak ciangin um ngiat ding, biakinn i zot tak ciangin ah tuni pen suahtakna khat ngah ngiat ding. Nidang a ka ngahsa lungdamna khat hong kekik ding hi, cih khawng ahi zong maw. Hi in ah amah mihing pen a lawp den om lo, nunglam a i gen mah bang a na hinkhua thanem thei na hi ve. Pak a hingte bek vul thei hi maw. Nylon pak khawng suang leng cikmah hun a vul thei lo. Nylon pak khawng pen vul hun nei lo, kibang den. Ahi zong a nuntakna nei lo ahi ve tua in. Bang hang a na thanem thei, bang hang a nang Kha Siangtho khawng dangtak. A taktak a kha sungah thanem a kisa mite in thupha ngah ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. Thanem i kisak theihna pen thupha ngah i hihna hi zaw hi ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Thanem cih tak ciang, kha sungah thanem kisa cih ciang a Kha Siangtho lunggulh cihna hi ve. Dangtak cihna hi ve. Amen. Kha Siangtho nang lo tawh kei hi thei lo cihna pen dangtakna, thanem kisakna a man taktak hi mawk ahi ve. Tua ahih manin tua dingin Topa in mimal khat kim thupha hong pia ta hen. Tun kipan lian ding maw, tua pen kideihsakna maw, kideihsakna a gen hi hang ei. Bang hiam cih leh hih teng a i ngah ding pen bel ngah lo hi hang. Kei zong sin den ka ciah tel ka hi ve. I pawlpi timetable te, tuate zo photphot inla, tua teng pai lecin thupha om ngiat ding. Bang hiam cih leh Pasian mite kikaihkhopna, mi siangthote kikaihkhopna pen Topan sathau a nilhsa hi ve. I pawlpi kum 10 tonpih khin in ah, kum khat sungin mi bangzah in kha thupha, taksa thupha ngah, a kum kik ciang, a kum kik ciang a om den hi. Bang hiam cih leh Topan a mawk phuh lo hi. A taktak a pawlpi pen Jesu in a sisan tawh a lei sinsen hi ei. Tua pawlpi pen leitung bei dong a, a tatan a peuh ding a muan cih tak a a muan hi mawk ahi ve. Maw, muan cih tak a muan hi. Kei guak senpi lel ing, ahih kei leh ken inn a thu na ngenngen lel ning, tua zong senpi mah, ahi zong thu um mite tawh kimu ngiat ding. Fellowship nei ding, khat le khat tha kipia ding, tua pen i Topan kisamsa ahih manin ah maw, thu um mite na kikaituah den. A kikaituahna mun vua na lamdang piang den. Tua tengah a seng hong a khauh mahmah tak ciangah khenkhia kik in ah, a mun tuamtuam a sawlkhia bek ahi ve. Hih lai mun panah i ngah kha thuphate, Kha Siangtho talent-te, a seng hong a khauh mahmah tak ciang pawlkhatte USA, pawlkhatte Aussie, a khauh mahmah a ngahte pawlkhat Kawlgam ah zong puak kik ding hi ei. Halleluiah. Bang hiam cih leh Kawlgam pen mi tampi tak kikihta tek ahi ve. Ahi zong Kha Siangtho in kihta nei lo. Halleluiah. Kha Siangtho in nawklah nei lo. Amen. Kha Siangtho in pen kihta nei lo hi ei. A man pen bel minam tuamtuamte a dingah Kawlte haksa deuh ahih kei leh tuate haksa deuh cih dan hi i muhna. Ahi zong Kha Siangtho in kihta nei lo. Tua ahih manin hihte a seng hong a khauh mahmah Topa ompihna a ngah i tam leh bang pen thusuak ngah khawng sung tawh Topa ompihna taktak ngah i tam semsem a leh upna tawh i pulaklak. Pawlpi mi khempeuh in mission lungtang nei-in leitung bupah mission nasepna mapang denin pawlpi mite sung mahmah pan Kawlgam sung le mun tuamtuamah hun tom hun sau mission sem ding a khahkhia ziahziah pawlpi Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Upna tawh kipsak ni ei guai, khut beng ziahziah ni ei, um hia? Amen, amen, amen. Ei thu um mite pen i up loh tamzaw kha pahpah hi ve. I upna i behlap den ding. Tua ciang tuni a i zak ding Pasian kammal in zong i upna hong behlap ngiat ta hen. Zakna pan upna hong pai thei hi ci ahi ve maw, Rom Lai Siangtho sungah. Tua hi tak ciangah tua i gengente pen i up dingah i gen ahi ve. Zaza leng ki-um toto ding. Tua ahih manin ah tua i zak ding Pasian kammalte i upna hong khangsak ngiat dingin ah nakpi takin lunggulh hi hang. Korin masa a lian 15na sung tuni i sinkhop dingin ah ka lungsimah hong suak ahih manin ah Jesu thawhkik ni nung Nipi ni hi in ah thawhkikna vangliat i cih pen thawhkikna i a nasep theihna pen i sungah hong nuntak den kinaksap mahmah ahih manin ah hih thawhkikna tawh kisai thu Paul u in ah a na gen kikna mate a thulu mahmah Khrist thawhkikna ci ngiat ei guai. Korin masa lian 15na i vekin Lai Siangtho i puak leh lem ni. Lai Siangtho puakim dingin ah zong Jesu min tawh kihanthawn hang hi. I pawlpi mite pen Lai Siangtho media ten man zai in ah nung bangin ah Lai Siangtho ka et kik a le Lai Siangtho bek ki-en tingteng kisal kik in ah thangah mahmah ka hi ve. Halleluiah. I Topa zong lungdam mahmah ding hi. Bang hiam cih leh a kammal hi mawk hi ven. Laibu dang khempeuh sa simtak zaw Pasian kammal. Subject khempeuh kim, pilna khempeuh kim, siamna khempeuh kim, thuneihna khempeuh om, nungta lui cih bang om ngei lo, laibu khempeuh lakah kikhawng lo cih om ngei lo. Tuni dong a laibu kikhawng pen, a lui pen ahi zong a kikhawng pen laibu ahi den pen Lai Siangtho Pasian kammal hi ngiat hi. Inah Lai Siangtho puakim tek ding hi hang. A pua lo zenzen i om le zong phone panin ah en inah Korin masa lian 15na sung en khawm ni. Tom mahmah ei guai. Korin masa lian 15 a neu 1 pan 11na kituak takin ah sim khawm kik ni ei leh. I muh kim a le Korin masa lian 15 a neu 1 pan 11. Khat, nih, thum. Khrist thawhkikna. Sanggamte aw, note kiangah kong hilh, note in hong sangin kiptakin na let uh thu na phawk kik ding uh ka deih hi. Kei hong hilh thu pen lungdamna thu ahi hi. Note in kiptakin tua lungdamna thu na let nak uh leh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Tua hi kei leh na upna uh a mawkna ahi hi. Kei tungah a hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrist hong si-in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi. Tua ciangin Peter kiangah kilang a, a zomah sawltak 12te kiangah kilang hi. Tua ciangin thu um mi 500 val tungah thakhatin kilang hi. Tua mi 500 valte pawlkhat a sih khitte hangin a tamzaw nungta lai uh hi. Tua ciangin James tungah kilang a, tua banah sawltak 12te tungah kilang leuleu hi. A tawpna penah kei pen a ngeina bangin a suak lo naungek tawh a kibang hi napi-in kei tungah zong hong kilang hi. Bang hang hiam cihleh kei pen Pasian pawlpi a bawlsia mipa ka hih manin sawltak cih dingin zong a kilawm lo zah dongin sawltakte lakah a neu pen ka hi hi. Tua bang hi ta se leh Pasian hehpihna tawh tu-a ciangah ka om a, kei tungah a hong piak ama hehpihna a mawkna suak lo hi. Sawltak dangte khempeuh sangin na nakpi takin ka sem zawsop hi. Tua ka sepzawhna pen keima hatna hang hi loin Pasian hong hehpihna hang ahi hi. Tua ahih ciangin kei ka hi a, sawltak dangte in ahi zongin hong hilh thu pen Khrist thawhkikna thu mah hi a, note up zong tua thu mah ahi hi. I simkhiat a kammal tungtawnin ah Topa in i upna khatvei a thakin ah hong no suahsakna hong suaksak ngiat ta hen. I upna khatvei thak suaksak zelzel kul hi ei. Khatvei upna tawh na pulaklak khong haivai na sak hun khong om hun om thei ahi ve. Tua hun tak ciang bang kisam hiam cihleh i Topa Kha Siangtho in i sunga a kituhsa, a omsa upna pen khatvei hong no suah kik, hong palhkhiat kik kul ahi ve. Tua dingin ah Pasian kammal i zakzak kik kul. Topa minthanna ngah ta hen. Topa hopihna khong khatveivei i mang sung khongah mi a ding a bangmah hi lo hang a, en Topa hopihna na i zak kiau khat in ah hong no suaksak ahi ve. Lawm mahmahna khong hong guan kik ahi ve. Pasian kammal khong tua khit tak ciang zakna pan hi ta leh, muhna pan hi ta leh, mi a ding a bangmah hi lo tawh a kibat hang, i Topa in tuate hong muhsak zelzelna a hang pen i sunga a kituhsa Pasian kammalte a thakah nungtasak kik. A nungta lo hi na, a nungta lo hi na, hi lo napi-in i muhna tam, i zakna tam tak ciangah tua Pasian kammal khuhcip e tua in. A khuhcip tak ciang tua pen hong malhkhia thei lo, hong pokhia thei lo in ah haivai khong kisa gawp thei, bang hang, kimu thei nawn lo ven, kikhuhcip tai ven. Ahi zong Pasian kammal simna khong tawh siansuah in ah damdam a tua hong palhkhia kik, khaici zong thei ding hi ve. I tuh tak ciangah guah hong zu in, khuapi guah khong zu in hong kitam in ah hong palhkhia in ah a no hong suakkhia ve maw. Tua laitak singhawng khawng in liah kha. Kei bang lo khokho khat ka hih tak ciangin ah buh a pocil bang pen ka pa bangin ah thuak zo vet lo ahi ve. Ei a lo khawh siam lote in a leitang golkalh khiat luai tak cianga, ken ahih tak cianga leitang kikhuksuk in ah buh thum bang li bang a po simsiam pen leikhalte in ah delh kha lian, tuk lian ahi ve maw. Ka pa bang tuate a muh ciang om thei vet lo. Lakhia hamtang, tuate check masa zel ahi ve. I upna khawng zong khat veivei tua dan leikhalte khawng, leitung thu tuamtuam la tuamtuam i kim i pam a thupiangten vukcip thei e. Thoto zo lo. Tuate lakah tuni zingsang i zak Pasian kammal in ah i upna, i pulaksate a kipan i upna bulpi mahmah a thakin ah Topan hong nosuahsak kikna suak henla, a tangtakin ah a dinsak kikna Topan hong suaksak ngiat ta hen. Khatna pan nihna bang mu thei hiam cih leh kiptaka let ding. I vekpi in khatvei ci sin dia, kiptakin ci sin ni, khat, nih, thum, kiptakin. Kiptakin i let kei a leh, singtung khawng i kah tak ciang kiptak i let kei a leh, i nuai en leng sangpi mawk ahih tak ciang a kiptaka len hi mawk hi ve. Kiptakin let ding Lai Siangtho sungah om. Tuni-in ah hun tomno sung ka gen nop in ah hih nihte sungah kiptaka i let ding pen thu ahihna maw? Kiptaka i let ding pen thu hi cih tuni-in ah i bilkhah Topan hong ging ciaiciai sak den ta hen. Khristian upna sungah kiptaka i let ding pen thu khawng hi lo in ah, khat veivei ei hih zawhna, ei sep zawhna khawng kiptaka i let sop tak ciang, i hih zawh loh hun hong tun tak ciangah i lungkia lian ahi ve. I thu upna sungah i lungkia, thungen ding khawng hi kha, hanciam a la ngen zo, Lai Siangtho sim ding khawng ci-in ah khat veivei ei mahmah tua in hong lungkiasak kik ahi ve. Nambat khat ah kiptaka i let ding pen bang hiam cih leh thu hi. Halleluiah. Sanggamte aw, note kiangah kong hilh, note in hong sangin kiptakin na let uh bangci thu, tua khit ciang khawm a hong pai lian ahi ve. A masa maw, kiptaka na let uh thu. Tuni-in ah hih thu i luai ngiat loh nadingin Khristiante i foundation a khaici taktak i cihcih pen i ngahna ka le a dangte hong pai loh a phamawh i cih mah bangin, i let kip taktak ding pen thu hong hih denna ka le a dangte pen damdama Lai Siangtho sim zawhna, thunget zawhna i cihte, nawksuak zawhna i cihte pen hong pai loh phamawh hi zaw hi. Halleluiah. A poi penpen ah i let kip ding pen, i let kip ding pen kiluai kha i tak cianga a dang i let kip khak tak ciang i hih zawh lah dingin kizo peuhmah lo hi. A ban a ban a hong paisuk ding hi. Hih lai at pen Paul uh hi-in ah, Korin khua pen kum khat le a lang sinsen a na omna, pawlpi a phutna mun hi-in ah, founding pastor ci leng kikhial lo ding hi, amah pen Korin khua dingin ah. Tua ahih manin ah Korin khuate tawh kong gensa lungdamna thu na san uh mate, kong hilh, note in hong sangin kiptakin na let uh thu na phawk kik ding uh ka deih hi ci mawk e. Topa minthanna ngah ta hen. A phawk kik kei peuhmah uh leh, amau zong sipuai hoih mahmah na mun ahih tak cianga Korin khua pen leitung in zo kik dingin ah, Khristian nuntakna a gualzo nuntakna nei lo kha ding, up bel um khin mah uh, zong sang khin uh, ahi zong Paul uh in ah phawk kiksak hi. Um khin mah teh, lamlam khin mah teh, diangdiang khin mah teh, khatvei Topa nang hopih kik ta hen. Hih thu pen Topa in teltakin hong lak hi ei. Khanlawhna sungah kisak theihpih ding hi leh i sanggam Mizote tungkan a kisa thei ding om lo ding. Bang hiam cih leh amau kelkang khanlawh lai-in lo kho vet lo a, a lo kho don lo a, kha thumthum kha lili a lam zote ahi ve. Khua khat bekbek a maw. Ahi hang tua pekpek a khanlawhna pen tu laitak a khangno khamtheih guihtheih zu le sa tawh kidiahte a dingin ah, tua lai-ah i pu i pate na tua ci uh cih tawh kingah nawn lo ahi ve. Ahi hang a tua khanlawhna tungtawn a Topa in a khangthakte a hopih kik ding kisam hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak ta hen. Paul uh in zong na sansa uh, na upsa uh thu tuni-in kong phawksak kik hi ci mawk ahi ve. A phawk kikna un amaute mainawtsak ding, upna sungah mainawtsak ding ci a lunggulhna hi. I letkip ding pen thu, tua i letkip ding thu pen phawk kik zel ding. Na letkip ding na phawk, na letkip ding phawk den lecin, tua ahih man kiptakin khotakin ah Khristian upna sungah hong paisak ding ahi ve. Bang hang na piakkhiatna khong nang a cil a na piakkhiat laitak thangah mahmah na picin bang hanga kidok kik? Bang hanga Topa ding kalsuan khia ding ci-a na khensatna sa khong na suan laitak thangah mahmah picin bang hang kidok kik? Piangthak lo hi kei ve tawh aw. Ahi zongin ah piangthak lo hi lo hi hang. I upna khahsuah kha hi hang. Tua i kalsuan nopna upna pen maw, tua tuni in ah i letkip upna tua thu ahih ding nakpi takin thupi hi. Kei hong hilh thu pen lungdamna thu, nihna, kei hong hilh thu pen lungdamna thu ahi hi. Note in kiptakin tua lungdamna thu na letkip nak uh leh ci hi ve. Kiptakin na letkip nak uh leh a cih pen keima kong hilh tua lungdamna thu, cikmah a a zak ngei nai loh lungdamna thu pen Korinte kiangah Paul in hilh ahi ve maw. Tua thu pen kiptakin na na let den nak uh leh a ci ahi ta ve. Thumna simsuk pah ni ei. Kei tungah a hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a ci ahi ve. Van hi leh pen kei tungah a hong kipia tua van pen note tungah kong kipia sawn, kong pia sawn a ci ding ahi ve. Kei tungah hong kihilh cih tak ciangah hilh i cih pen thu bek ahi ve, kihilh thei. Thu hilh hoih tak ngai vo, van hilh hoih tak ngai vo ci dan om thei lo ahi ve. Hilh ahih nak leh thu ahi kul ahi ve. Ahi hangah Paul in hih lai munah kei tungah a hong kihilh thu, a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in ci ahi ve. Bang thu hiam cih leh Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrist pen si kivui thokik. Amah a um mite pen Jesu tawh sikhawm, thokik khawm ding. Kei hong um mite pen a siangah nungta kik ding. Halleluiah. Kei hong um mite ci ahi ve leh i letkip ding upna, tawntung nuntakna i ngahna, na pianthakna thu pen na upna hang ahihna mangngilh ngei ken. Halleluiah. Na kamtuam pauna, na lamtheihna, na diantheihna, hotkhiatna a ngah na hih loh mah bangin vantung gam na tun theihna, Pasian ta na suah theihna thu pen neu ngaihsut lo a na letkip leh hotkhiatna na ngah ding ci ahi ve. Gupna kitan maw kitan lo cih khawngah tampi tak kibuai mahmah ahi ve. Na letkip leh hotkhiatna na ngah ding ci ahi ve. Na letkip ding pen bang? Gamtatna hoih zawh nawn kei a leh cih dan lamah i et tak cianga nang zong na lenkip zo tuan mah hiam cih hong pai pah lian ahi ve. Ahi zong na letkip ding pen bang ahi a, thu ahi ve leh. Tua thu pen bang? A dik a hoih lopi mah diktanna, a kilawm lopi mah kilawmna ngahna, Pasian mi ahi lopi mah Pasian mi cihna za na ngahna pen bang? Na upna hang ahi ve. Tua pen ahi ve na letkip ding. Halleluiah. Ahi zong Paul mah in ah tua upna hanga ut banga gamta thei ding, hehpihna hanga hotkhiat ka hih man ka ut bang ka sem thei hi. Ahi zong ut bang sem ding ci-a kihilhna hi lo hi ci ahi ve. Ahi zongah a letkip pen a man tel mahmah ahi ve. Maw, tua i tel nak leh i nuntakna pen thupha hong suak pelmawh, thupha hong suak pelmawh ding hi. Halleluiah. Jesu hong thawhkik taktak cianga singlamteh phunga tungte khong na kan lecin uh, hun khat lai-a mite etneu mahmah numei kizuakte khong na hih tuak ahi ve. Na nuntakna sungah hih thu na letkip mahmah nak leh Topa in san lah, maisak lah a neih loh khong tel mahmah ding na hih manin na kiangah mite in a om nuamsa ding hi mawk hi. Halleluiah. Jesu kiangah mawh nei pente mun ngah ahi ve. Ahi zong Farisaite khawng in a muh tak ciang hih pa mawh nei pa, mawh neite tawh an ne khawm, numei kizuakte tawh an ne khawm, mi nin pa ci mawk uh ahi ve. Bang hiam cih leh amah pen mi in hoih lua sakte tawh an kuang lum khawm, a inn sung khawng lut khawm hi mawk ahi ve. Tua i letkip upna in ah, mate, i letkip upna nakpi takin thupi hi. Tua khit tak ciangin ah lina gukna a gen khin, lina nga le ngana ciang a gen khin kingaihsun ni in ah, Jesu a thawhkik khit tak ciang a kilahna den ah i sim khitna, mate, Peter kiangah zong kilak, tua khit tak ciang thu sawltak 12te kiang zong kilak, tua khit tak ciang thu um mi 500te kiang thakhat thu a kilak vatnate zong Paul in ngen hi. Giatna panin ah a tawpna pen ah kei pen a ngeina bangin a suak lo, naungek tawh kibang ahi, hi napi in kei tungah zong hong kilang hi. Na tungah hong kilang hiam? A tawpna pen ah nungzuite kiangah a kilaklak Jesu pen Sia Lian Bawi tung nangawn ah kilak hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Zu a khamkham pa tawh zong kilak hi. Halleluiah. A nuntakna mi a thatthat pa tawh zong kilak thei lai hi. Halleluiah. Kei tung bek pan hi lo, tu laitaka zukham a nipi ni zong a phawk lote tawh zong kilaklak lai ding hi. I Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. I letkip ding upna pen, ute naute, Paul in a letkip upna tel mahmah mawk lel ahih man a tawpna penpen ah kei nangawn tungah hong kilak kik hi ci. A nuai simsuk lai ni. Kuana, bang hang hiam cih leh kei pen Pasian pawlpi a bawlsia mi ka hih manin sawltak cih dingin zong a kilawm lo zah dongin sawltakte lah a neu pen ka hi ci. A neu pente tungah zong a kilak i Topa hi. Halleluiah. A kilawm lote tungah zong a kilak ci leng kikhial lo hi. Khat veivei Topa hoihna khawng a kilawmte tung bekah a kilang ding, thupha khawng a kilawmte bek a ngah ding tawh kibat tak cianga pawlkhat in thupha a ngah tak ciang kilawm lo tawh kibang khawng om thei ahi ve. Gamtat hoih zawh man, pha hoih zawh man, phat zawh man khawng tawh thupha kingah ding khawng i sak tak ciang pawlkhat in thupha a ngah tak ciang a kilawm lo ding tawh kibang ahi ve. Ute naute, thupha khempeuh tuni-a na ngah, biakinn sungah na tut theihna, na lam theihna, na dian theihna, Topa hehpihna, na khitui luang nangawn, Topa itna na theih nangawn, Topa hehpihna thupha hi. Halleluiah. Zani-a thunget khop laitan kan sungah kilang mahmah pen Topa itna a tel lo mi hih zahtaka leitungah billion mi giat bang om ahi ve, billion giat bang omte lakah Topa itna a tel kha i hih pen hampha hi lo hiam? Hih nangawn zong hehpihna thupha hi mawk hi. Halleluiah. Nuniang in teci pang kei ahi ve maw tua teng lakah. Ei, Peter ama kum gual mi nak tam lo lel ve leitungah. Pasian itna thuah thei lo. Hau mahmah napi-in a lungdam thei lo mi nak tam lo lel ahi ve. Tuate lakah Jesu itna i tel theih zong i Topa hehpihna thupha hi mawk ahi ve. I hoih man zong i tuan khol lo. Topa hehpihna thupha i sanna. Paul in zong hih lai munah a neu pen pa hong phawk ci. Sawmna, tua bang hi ta se leh Pasian hehpihna tawh tu-a ciang ka om a ci. Halleluiah. Tu-a ciang tuni-a hih lai munah pulpit tungah ka din lianna zong, tu-a ciangah ka omna zong i Topa hehpihna thupha hang bek hi. Halleluiah. Tu-a ciang nang zong na dinmun na omna i Topa hehpihna thupha ahihna i mangngilh loh nadingin, i pawlpi zong kum 10 ciang tu-a ciang i dinna i Topa hehpihna thupha hang bek hi. Halleluiah. Mimal kim Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua khit tak ciangin ah sawmna ban sim ning ei. Hehpihna tawh tu-a ciangah ka om a, kei tungah hong piak ama hehpihna a mawkna suak lo hi ci. Hehpihna pen gupngahna ciang bek hi lo a, a mawkna suak peuhmah loin, tua hehpihna pen khat khit khat kibehlap toto in ah, gamtang tang lai in ah, Paulu sungah zong a gamtang pen tuni-in nang le kei sungah zong gamtang tang ahih manin ah, hehpihna a tamzaw i tel semsemna in Topa tawh hong kinaisak semsem a, halleluiah, i nuntakna hong limcisak semsem a, i teh hong nosuaksak in, a gah hunin tua teh tung pan hong gahkhiasak pen hehpihna thupha mah hi mawk hi. Halleluiah. Hih lai munah bang hong gen lai hiam cih leh, sawltak dangte khempeuh sangin, sawmna tawpna lamah, sawltak dangte khempeuh sangin, sawltak dangte khempeuh sangin na nakpi takin ka sem zawsop hi. Tua ka sepzawhna pen keima hatna hang hi loin Pasian hong hehpihna hang hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Sawltak dang khempeuhte sang a sepzawkna gen den hi hang. Sawltak dang khempeuhte sang a sepzawkna bang pan kilang ziau hiam cih leh, Lai Siangtho Paul in ah bu 13 tak at hi. Mate in khat bekbek at hi. Aina, Marku i cihte in bu khat bekbek at. Aman bu 13 bang Topa a thusim Paul sungah a dimtaka guang mawk ahih tak ciangah hong at ziahziah in ah, Paul i kammal tampi tak tuni dongin ah gen seng loh dingin, mate, lam khat panin ah thukhun thak a ding upna pupi, thukhun lui a ding Abraham upna pupi ahih mah bangin thukhun thak a dingin Paul pen i upna a ding i pu, mate, doctrinal lamah zong teltak a hong gen thei pa mah hi mawk hi. Hihte khempeuh pen aman bang pana ci hiam cih leh, ka buaih lak man ci lo, PhD hang ci lo, kum tua zah na sin kaih ciangah ci lo in ah, hehpihna thupha hang ci mawk ahi ve. Halleluiah. Ama a lai-atsa teng pen PhD sinte khawng in ah, bu 13 pen bu khat bekbek tawh zong PhD a kila thei ahi ve. Paul lai epistle kici in ah, ama laibu at bu 13 khat bekbek special taka study bawl in ah, tua tawh laibupi khat thohkhia in ah, professor-te kiang ap in ah tua tawh PhD khawng kila ahi ve. I lawmpan pen bu 13 banah atkhiat, Topa ding na lianpi tak, U Europa tai sung khempeuh ah Pasian thu a na tutpih, Rom pek dongah a na tutpihna a hang pen thu dang hang khat zong gen loin, Jesu hehpihna hanga tua ka tunna zong Topa hehpihna thupha bek hi. Kei bel a neu pen hi napi in ahi zong Topa hehpihna thupha ci cing ci. Tuni nang le kei a ding zong tua hehpihna thupha pen kicing hi. Halleluiah. Tua dinmun tan bekah tua hehpihna in tunpih lo ding hi. Saupi takah tua hehpihna thu na let kip a, tua hehpihna thu na letsak den nak le saupi hong tunpih ding ahi ve. Len kip lo kha pahpah tak ciang Topa in themcik hong lamto, Topa in themcik hong zat tak cianga hehpihna thu kiphawk kha nawn lo, Hehpihna thu i phawk loh ni a kipan ei kiliansak, kei siamna hang hi, kei zonzawhna hang hi, kei antan zawh man hi ci dan hong pai tak cianga i theih loh kalah i kiatsuk ding nai mahmah ta i tak cianga i tuntan ding kitung thei lo hi zaw hi. Paul in pen lampi tampi tak hong lak ahi hi. I tawpna dingah tawpna hong sim ning ei. 11na, tua ahih ciangin kei ka hi a, sawltak dangte in ahi zongin hong hilh thu pen thu mah tawh hong tawpsak hi. Khrist thawhkikna thu mah hi a, note up zong thu mah tawh hong khum inah tua thu mah ahi hi ci. Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Lungdam mahmah ei leh worship te hong kahto unla Topa min phat khawm ni ei. Tu zingsangin zong mimal kim tua Topa ompihna a thakin ah a lunggulh ding, a ngah ngiat ding Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. I vekpi in ah dingto khawm in ah i Topa maipha zong khawm ni. Ka lungtang a khuamate na min hong phat ning, na maipha mun nuam na vang ka pi Topa. Nang om lo ciang kei om lo hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka kha in ciktui bang a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompih hi Topa. Nang om lo ciang kei keu hi. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai hi. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate ken nunnuam hi. Kei bek hong zuak tawmsak kei hi. Na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kei khawm. Nong lawnkikna ken lunggulh hi. Ka lungtang a khuamate na min hong phat ni, na maipha mun nuam in na vang ka pi Topa. Nang om lo ciang kei hawm hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka kha in ciktui bang hi. A lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi Topa. Nong om lo ciang kei keu lo hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai hong zot tomsak e. Nong ompihna lunggulh uh, na hoihnate ka muh theih nang, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Amen. Halleluiah. Nong lawng kikna ken lunggulh hi. Ka lungtang a khuamate, na min hong phat ni, na maipha mun nuam na bang ka pi, Topa. Nong lawng loh ciang kei hong, nong ompihna, nong ompihna ken ngai mah hi. Ka kai siktui bang hi, a lunggulh penpen, ka dangtak pen in nong ompihna hi, Topa. Nong om loh ciang kei keu hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna ka lungtang a khuamate, na min hong phat ni, na maipha mun nuam in na bang ka pi, Topa. Nong om loh ciang kei hong hi. Nong ompihna kong ngai uh. Hey, Kha Siangtho, nong ompih. Ka kai siktui bang hi, a lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi, Topa. Nong om loh ciang kei keu hi. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, nong ompihna. Hey, Kha Siangtho nong ompihna. Yeah. Nong om loh ciang kei om mah hi. Nong om loh ciang kei keu hi. Nong om loh ciang kei om mah hi. Nong om loh ciang kei keu hi. Tua lunggulhna tawh Kha Siangtho muak kong sak khawm ni a. Nong om loh ciang kei om mah hi. Nong om loh ciang kei keu hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho, nong om loh ciang kei om mah hi. Nong om loh ciang kei keu. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei om mah hi. Nong om loh ciang kei keu. Tua Kha Siangtho muak khawm ni, Kha Siangtho. Nang om kei lecin kei hawm hi ci-in tua Kha Siangtho muak khawm ni. Halleluiah. Hey, halleluiah. Nong om loh ciang kei keu. Nong om loh ciang, nong om loh ciang kei om mah hi. Nong om loh ciang kei keu. Nong ompihna, Na min hong phat ni, na maipha mun ah na bang ka pi. Nong om loh ciang kei hawm ni. Nong om loh ciang kei ka hi. Kha Siangtho aw, nong ompihna ka lungtang ah kong at hi. Kong phat ni, na maipha mun ah na bang ka pi. Topa, nong om loh ciang kei ka hi. Nong ompihna, nong ompihna ken ngai. Kei ciktui bang ka ling ve. Ciktui bang, nang kong ling ve ni. Nong ompihna. Kha Siangtho aw, Kha Siangtho aw, phat khawm ziahziah lai ni. Ka lungtang kha, ka lungtang ah kong at hi. Na min hong phat ni, na maipha mun nuam na bang ka pi. Topa, nong om loh ciang kei hawm ni. Nong ompihna ken ngai nuam hi. Ka kha ciktui bang a lunggulh pen, a dangtak pen in nong ompihna hi. Topa, nong om loh ciang kei ko hi. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai hi. Nong ompihna, nong ompihna. Holy Spirit, Hallelujah. Hallelujah. A kang ngei lo ciktui luanna Topa nangmah na hi hi. Hallelujah. Kha Siangtho aw, tu zingsangin ah nangmah kong muak uh hi. Kha Siangtho, nangmah mun kong pia uh hi. Kha Siangtho, nangmah kong kisam lua uh hi. Nangmah kong ngai lua uh hi Topa. Nangmah kong deih tawntung uh hi Topa. Halleluiah, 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 halleluiah. Oh, halleluiah, halleluiah. Nang tawh loin bangmah ka sem thei kei uh hi Topa. Kha Siangtho, nang tawh loin bangmah kisem thei lo hi. Nang om lohna munah Topa gam keugaw bang hi uh. Ahi hangin tu zingsangin a khatvei nangmah ompihna kong ngen uh hi. A keu lungtangte nangman hong nosuahsak kik inla, ka lungsim ka ngaihsutna uh keuzate nangman Topa khatvei hong nosuahsak kik ngiat ta in. Oh, ka lungsim ka ngaihsutna uh ngencip khempeuhte Kha Siangtho nangman a thakin a khatvei hong sutat hong phelkhia ngiat in. Nangmah kong muak uh hi. Halleluiah, lungdam lawng Topa. Kha Siangtho nangmah mun pia in. Jesu na min tawh hun khempeuh nangmah khut sungah thakin kong ngap uh hi vanglian Topa ka Pasian aw. I Topa khut bengin pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Amen, halleluiah. Tu zingsangin a i kipat ma-in ah, Lai Siangtho Late nambat 113na i vekpi-in a simkhawm leng, lunggulh hang maw. Khatna panin ah tang lina ciang i vekpi-in a kituakin a simkhawm ni. Khat, nih, thum. Topa phat un, Topa nasemte aw, phat un, Topa min phat un. Topa min in tua kipanin thupha ngah tawntung ta hen. Nisuahna pan nitumna dongin Topa min phat ding ahi hi. Topa in minam khempeuh tungah uga, ama minthanna vantung sangin sangzaw hi, ci hi. Halleluiah. Tang lina bang ci hiam cih leh, Topa min in tua kipanin thupha ngah tawntung ta hen, ci hi. Halleluiah. I vekpi-in ah aw ngaih mahmah in ah khatvei Topa na min in thupha ngah ta hen ci-in ah awng khawm ziahziah lai ni. Khat, nih, thum. Topa na min in thupha ngah ta hen. Tua i Topa khut beng lai pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah, halleluiah. Na min in thupha ngah hen ci tawh phat khawm ziahziah ni maw. Min in thupha ngah hen, hih cina dimletna lei-ah, tuni bang a luanna munah thupha ngah ta hen. Amen. Na min in, min in thupha ngah hen, gamdona munah ka om ciang, sena gam sungah ka pai ciang, thupha ngah ta hen. Hey, yeah. Thupha khempeuhte ah nang hong phat ni. Yeah. Hong mialin hong nak hang kei, ken peuhpeuh ni. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na min thangin thupha ngah ta hen. Min in thupha ngah hen, keimah ni hong tang ciangin, na khempeuh a lem hun ciangin, thupha ngah ta hen. Na min in thupha ngah hen, a sa lim thuakna lampi ah, biakna a thuak ka phial zong, thupha ngah ta hen. Hey, yeah, yeah. Nong piak thupha khempeuhte ah nang hong phat ni. Topa phat khawm ziahziah ni. Amen. Min kei hong nai hang kei. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na min thang thupha ngah ta hen. Min in thupha ngah hen, kei Topa ni hong tang ciangin, na khempeuh a lem hun ciangin, thupha ngah ta hen. Min in thupha ngah hen, a sa lim thuak lampi ah, biakna a thuak ka phial zong, thupha ngah ta hen. Hey, halleluiah. Nong piak thupha khempeuhte ah nang hong phat ni. Hey, hey, hong mialin kei hong nai hang kei, ken peuhpeuh. Hey, Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, na min thangin thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen, thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah ciangin thupha ngah ta hi. Na min in thupha ngah hi, na min in thupha ngah hi. A zapi i thuak lampi ah, na min a thuak a phial zo. Thupha ngah ta hi. Topa hong piak thuphate simkhawm ni, amen. Peuhte a nang hong phat ni, a mial in kei hong nai a, hong nai hang kei. Phat khawm ziahziah ni. Topa min in thupha ngah hi, thupha ngah ta hi. Topa min in thupha ngah hi. Na min thang hi thu. Topa min in thupha ngah hi. Topa min in thupha ngah hi. Thupha ngah ta hi. Topa min in thupha ngah hi. Na min thang hi thupha ngah ta hi. A biakpa nang na hi. Na kipa zong na hi. Na min thupha piak hi. Ka lungtang deihtel hi. A biakpa nang na hi. Nang na hi. Na kipa zong na hi. Min thupha piak hi. Lungtangte a biakpa nang na hi, a biakpa nang na hi. A kipa zong na min thupha piak ding, na lungtang deihtel hi. Hey, yeah, yeah. A biakpa nang na hi. Na kipa zong na min thupha piak ding, ka lungtang deihtel hi, deihtel hi. Topa min in thupha ngah ta hi. Yeah. Thupha na min thang. I khutte lam khawm ni. Topa min in thu. Halleluiah. Na min in thupha ngah hen Topa. Na min in thupha ngah hen. Hey. Phat khawm ziahziah ni, na min in thupha. Thupha ngah hen. Thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen. Na min thang in thupha. Khat vei le Topa min in thupha. Topa min in thupha ngah hen. Thupha ngah ta hen. Topa min in thupha ngah hen. Na min thang thupha ngah ta hen. Halleluiah. Oh, oh. Na min in thupha ngah hen. Na min in thupha ngah hen. Na min in thupha ngah hen. Yeah, yeah, yeah. Halleluiah. Hey, hey, hey. Oh, rabakashi. Hey, yeah, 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 yeah. Sungtawng man tua Topa phat khawm ziahziah dih a. Halleluiah. Oh, ra, ra. Oh, ra, ra. Yeah, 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 yeah. Halleluiah. Halleluiah. Na min in thupha ngah hen. Na min in thupha ngah hen. Ka lungtang deihtel hi. Oh, ra, ba, ki, shi, ra, la, la. Oh, ra, ba, ba, ba. Hey, yeah, yeah, yeah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Oh. Halleluiah. La, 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 la. thupha piak ding ka lungtang deitel hi. Oh, oh, oh. Halleluiah. Topa nang na lian hi. Halleluiah. Pasian lian hi, phat khawm ni. Pasian lian hi, lamdang in hoih lian hi, i Topa. Pasian lian hi, phat khawm ni. Pasian lian hi, lamdang in hoih lian hi, i Topa. I Pasian lian hi. I Pasian lian hi, phat khawm ni. I Pasian lian hi, lamdang in hoih lian hi, i Topa. Lungsim khempeuh tawh i Pasian lian hi. I Pasian lian hi, phat khawm ni. I Pasian lian hi, lamdang in hoih lian hi, i Topa. I vekpi in khut siangthote lamdang in Topa phat khawm lai ni. Pasian lian hi. I Pasian lian hi, phat khawm ni. I Pasian lian hi, lamdang in hoih lian hi, i Topa. Khat vei lai, i Pasian lian hi, i Pasian lian hi. I Pasian lian hi, phat khawm ni. I Pasian lian hi, lamdang in hoih lian hi, i Topa. Milak pan lian pen, milak pan lian pen, phat dingin na kilawm hi. Pen sasa ni. I Pasian lian hi, milak pan lian pen Jesu. Jesu milak pan lian pen, phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ni. I Pasian lian hi, i Pasian lian hi. I Pasian khawm ziahziah ni. Amen. Jesu min Lalpa'n lian pen, phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ding hi Pa, lian hi, min Lalpa'n lian pen. Jesu, Lalpa, Jesu nang lian pen hi. Oh, Pathian na kilawm pen hi Topa. Ken sasa ding hi Pa, lian hi, min Lalpa'n lian pen. Jesu min Lalpa'n lian pen, phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ni hi Pa, lian hi, min Lalpa'n lian pen Jesu. Jesu min Lalpa'n lian pen, yeah, yeah. Phat dingin na, nang bek phat dingin na kilawm hi Topa, yeah. Sasa ni hi Pa, lian, phat khawm ziahziah lai ni, min Lalpa'n lian pen Jesu. Jesu min Lalpa'n lian pen, phat dingin na kilawm hi. Ken sasa ni hi Pa, lian hi e, min Lalpa'n lian pen Jesu. Jesu min Lalpa'n lian pen. Pasian lian hi. I Pa. Kha Siangthote lamto i Topa let i sakna zahzah i lungsim khempeuh i Topa lamah heito ni. Halleluiah. Oh. I Pasian lian hi, i lungsim khempeuh tawh phat khawm lai ni, Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat khawm ni, i Pasian lian hi. Lamdang in hoih hi. Lian hi. I Topa. Khatvei la i tawpna ding i Pasian lian hi. I Pasian lian hi. Phat khawm ni, i Pasian lian hi. Lamdang in hoih ciang lak aw, sang hong honpa. Bangzah na lian, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong pha hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian hi. Tua ahih ciang, tua ahih ciang lak aw, sang hong Bangzah na lian, na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw. Nang na lian hi, nang na lian. Tua ahih ciang Topa nangmah kong phat uh hi. Ahih ciang lak aw, sang hong honpa. Bangzah na lian. Tua ahih ciang Vanglian Pasian, min khempeuh lak panin na min lian penin, sihna panin thokikin, gualzawhna a la a vanglian Pasian, tunin na min kong pahtawi uh hi. Haksatna, sihna, mantheihna panin Topa nong kem a, tuninah Topa biakinn sungah na mi siangthote hong kaikhawm na hih manin na tungah lungdamin na min kong pahtawi uh hi. Hih lai-ah hong pai na tate inah nopna thupha, daihna thupha, gualzawhna thupha, cidamna thupha ngah ngiat ta uh hen. Lai pan a ngente in zong Topa tunin Kha Siangtho lawnna ngah in, Pa Pasian, nopna thupha, gualzawhna thupha, daihna thupha ngah ngiat ta uh hen. Ka gam sung uah tu laitak khua-ul sisan luanna, sihna, manna tampi tak om a, ka u ka naute uh a pataute inah lau kei in, nang kong ompih hi. Nangmah in hong lenin ken zong kong len a, daihna om ngiat ta hen a ci ding mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Aw, daihna hong tungsak in, lungnopna suahtakna hong tungsak ngiat ta in. Na min in thupha ngah ngiat ta hen. Aw, nong ompihna ka kisam den uh hi. Pa Pasian, na mi siangthote tungah a lamdang takin nong ompihna, na maipha, aw, gualzawhna thupha, daupaina thupha ngah ngiat ta uh hen. Topa, hih ciang hong tonpih nong gualzawhpihnate hang ka lung uh dam hi. A kigen lai ding, a kisa lai ding na phatna late zongin na kammalte Jesu min tawh ka muak ngiat uh hi. Mimal kim hong lawngkha inla, ka kha damna uh, ka taksa damna uh, ka lungsim damna uh hong hisak ta in. Suahtakna hong pia ta in. Lungdam kong, Jesu min suang ka hun le ka vai khempeuh na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ding lai ni ei, ding lai ni ei, na tul nai kei vua le. Praise and worship te zong nomna mun vuah. Khazih galkapte ding dimdem lai ni ei. Lai Siangtho mun khat hong sim ning inah, tua khitte i vekpi in tu kik ni maw? Tukum ka Lai Siangtho sawk, Zephaniah a lian 3, a neu 17. Topa na Pasian un note hong ompih a, ama vangliatna in hong gualzosak hi. Note tungah Topa lungkim ding a, ama itna tawh hong thakbawl ding hi. Note hangin Topa lungdamin la sa ding hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah in tu ni ei le. Khut beng ziahziah in tu ni ei. Halleluiah. Khut beng ziahziah tate Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Nakpi takin tha ngah hang ei. Hong ompih tua Kha Siangtho le musician te ahi zongin, praise and worship te vekpi in a khut beng ziahziah in muak ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, nuam mahmah hi. Topan mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Nung nipi zong mi tam mahmah in ah, tuni zong tam sem. A kikhawm thak pian vive hi in ah, nung nipi a hong kikhawm thei lote zong tu zingsang hong kikhawm in ah, tun pen mi thak hi nawn lo, mi lui vive hi ta hang ei. Halleluiah. A thak ci-in ah kimuak lo ding hang a, ahi zongin ah Topan hih lai mun hong puak limlim ahih manin tua i Pasian i minthanna le pahtawina tang ta hen. Cidamna pen ei ahi lo in ah Pasian hong piak ngiat hi in ah, a manpha penpen ngah kha a, tua a manpha i cidamna biakinn sungah paipih in amah phat thei i hih manin ah i Topa nuam mahmah ding ahih manin ah i vekpi in ah khatvei khut beng lailai ni ei. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kha le i cih ngeite, Korin masa a lian 2 a neu 9 panin ah pan ni in ah, ka muh ngei nai loh thupha panin ah pan ni ei. Khat, nih, thum. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khatvei lai. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thupha, a piang ngei nai loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khatvei lai. Ka muh ngei nai loh thupha, ka zak ngei nai loh thupha, mite in piang thei ding zong a up loh thuphate, ngei nai loh thuphate Jesu min tawh ka la hi. Khut beng siasia. A piang thei lo nate a pian thei lo laitakin, khat, nih, thum. A piang thei lo nate a pian thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi hi. A piang thei lo nate a pian thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi hi. A piang thei lo nate a pian thei lo laitakin a piangsak thei ka Pasian ahi hi. Khut beng ziahziah. Halleluiah. Zani sangin, zani sangin tuni hoih zaw, tuni sangin zingciang hoih zaw, nungkal sangin tukal hoih zaw, tukal sangin maikal hoih zaw, nungkha sangin tukha hoih zaw, tukha sangin maikha hoih zaw, nungkum sangin tukum hoih zaw, tukum sangin maikum hoih zaw. Khut beng ziahziah. Halleluiah. Tuate upna tawh na lala vo maw? Kha lam zong hi. A nihna taksa hi lian ei ve. Sia Thang Tate bang pen nungkum sang a hoih zaw hi lian ei ve. A sawt lo a nau suak ding hi lai maw? Hoih dan bel double, double thupha hi mawk ei ve tuate pawl. Tua ahih ciangin Topa hoih, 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 hoih ci dingin ah, sagihna hoih mahmah hi. Khat, nih, thum. Topa hoih, hoih, hoih mahmah hi. Kituaksak lai ni, nih vei ci ni. Topa hoih, hoih, hoih mahmah hi. Khat vei lai. Topa hoih, hoih, hoih mahmah hi. Halleluiah. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Tua pen ka sungpa te nupa maw, 2014 kum a hong pai in ah, tua teng hong cihpihpih mawk ahi ve. Zangkong ah Malaysia visa ngah lo in ah khat vei. Tua leh ka muh ngei nai lo thupha ci in ah, tua teng gen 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 mawk ahi ciang a, hih lai-ah a muh ngei nai lo thupha mi siangthote khawng hong mu pah in ah, tua pen inn khawng ah hong cihpihpih in. A bang leh ei nasep khawng tawh kituak mel lo e, tua lai bang maw. Kei zong na sem ka hih ciang a, ei a ding khawng zong thu ngetngetsak. Hih bang a na khawng na sepsep uh pen hi lo hi ve aw, na kipiak na sa uh ci in ah. I nang cihpih, khua humsel khawngah, pawlpi humsel khawngah, hih lai munah zong hun a zat a hong cihpihpih inah, tun tuate tampi tak mukha i cih ziahziahna pen khatvei ciang hong puak thuphate zong, hong puakte zong telzel ni cih tua kum 7 ah khatvei hong gen hi ta lawmlawm ing ei. Mawte, kum 7 ah khatvei bek hi tua kong gen. 2014 tun kum 7 hi inah, tua thu up kiukiau theihna zong thupha tampi tak om hi. Nung inah January kha inah hih lai-ah thu kingen inah, nih nih inah thu ngen ding ci inah, Nu Nuam tawh ko tegel kibih kha lian, thu ngen lian. Nu Nuam inah innkuan sung thu deihtak a gen ngam loh teng hong gen inah, Muan Nu, Cingsian Muan, Muan Muan, Muan Nu i vai teng hong gen inah, kei zong aw hi maw ci-in kei ate zong deihtak a gen thu kingetsak in. Nung inah siate thunget ka pai vua le aman a vek a hong gen khin ahih cianga, tun a kizak le zong kei kiang pan hi nawn lo le lai ve tua. Pawlkhat ten thu im zo lo ahih cianga koi na thu ip man ding, pek ngam pe ning ci inah, a tawpna ken tua mahmah im zo kei ning, na pek nga na tang kik o ci mai e maw. I gennopna pen thusim limlim zong pen deihtaka na ip theih leh tua sungah zong thupha tampi tak om hi. Halleluiah. A iang lungdamna thute im lo ding, gengen ding. Halleluiah. Ip ding om a, mawte, mi nong muan mahmah le Pasian zong muang ding hi mawk ahi ve maw. Tua ahih cianginah tua thute a kigen toto hi ni inah lungdam mahmah hi hang. Tuni mimal kim Topa hoihna le Topa lawnkhakna ngah kha dingin kilamen hi hang cih tua gen nuam hang e. I hun pen hih om ta ahih maninah hih pen i chairman hi ta ahi ve. Kei din hun ding pen tua ciang hi dektak ta maw. Nung nipi a daninah kiasak nawn lo ding, i ciah ciang zong ciahpih ding maw. Nung nipi in zong na kiakhol lo e maw. Tam kiat lo. Tuni pen khat zong kia lo ding. Tawi ding, hih pen a thupi mahmah hi a i hun gelna. Inah mai nipi khawngah zong tua bangmah hi to ding inah hong kikhawm thei lote zong va lak thei leng maw. Tha ngah tuam ding hi cih tua gen nuam hi hang. A dangte i pai ma inah thuzaksakna pan ken hong pan ning inah, deng ciang department pan zong thuzaksakna om leh hong pan uh henla. Thuzaksak ding inah pawlpi form update nai loten update ding. Bang hang hiam cih leh kum khat in en khat vei ta update i man inah, na update man kei le zong siate khat peuhpeuh ahi zongin kei kiangah zong hong zasak len cin uh hoih ding hi cih tua khat vei hong gen kik nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh tu sung a kikhawm kik thei pan i hih maninah tu kumah update nai lo kha i om khak leh, hih pen bang hangin gengen i hiam cih leh, i ci khawng dam tek le zong poi khol lo hi. Sihna manna khat i neih cianginah makai lam pan hih ki-uapna pen pawlpi sungah lut ta kei leng hong pai unla, thu ngetsak unla, hun hong bawl un cih pen nong cih nak uh leh hong pai ding hi ung. Ahi zonginah a nunga nauhsia tuai pen nawngkai thei mahmah hi. Tua ahih maninah pawlpi sungah hoihtakin lut ding, khua kipawlna lut ding, community makai kipawlna lut ding. Inah tua i gen pen pawlpi form update thei nai lote inah no veng teka pawlpi upate ahi zongin, numei makaite ahi zongin, makai khat peuhpeuh ahi zongin, siate khat peuhpeuh kiangah na gen unla. April kha hita, April kha ni 11 ni hita ahih maninah a kisap le zong gen lai ding hi hanga, pawlpi form update ding cih tua khatvei gen kik hi hang. Tua khit cianginah sawma khat pen 110 bang ki-at ta inah, sawma khat le mission zong na nambat uh kibang sitset ahih maninah, ka mission form koi, ka mission bawm koi lai-ah om ahih leh cih zonzon kul lo ding. A nambat kibang ahih maninah tua zong kuatlatte phih ding, Topa thupha hong piakte kuatlat sungah phih mengmeng ding hi hang cih tua Jesu min tawh kizawn hi hang. Inah pawlkhat inah siate hong vak ciang mission kaikhop ciang pia ding a ci zong om hi. Tua cianginah zong kipia thei sam a, ahi zonginah hong paipih un, sawma khatte ahi zonginah i piakte hih lai munah sawma khat tawh khekhawm dinginah siate kong pai uh ciang zong thu ngetsak veve ding hi ung, kilamdang lo hi cih tua tuni-in ah a thakin ah khatvei gen nuam hi hang. Pawlpi form update ding, tua khit teh sawm a khat nambat le mission nambat kibang hi, kiluai lo hi, khat teitei na theih leh a nih a khiat theih pah hi cih Jesu min tawh kigen hi hang le. Hunte a ban a banin ah paito ni in ah, tu-in ah thuzaksakna ahi zongin ah thupha sanna cih bang a tuamtuamin ah hih i hun gelna bangin ah paito ni. Jesu min tawh muak hang le. I zak thute manpha hi. Halleluiah. Thumanna sungah zong thupha tampi tak om ahih manin ah pawlpi mite i zak thute zui pah dih hi hang. Amen. In ah Topa hong piak thuphate simkhawm ding hi hang. Halleluiah. Bangci sim ding hiam cih leh khat nih thum a sim lo ding. Piakkhiatna tawh sim ding hi hang. Halleluiah. Amen. Inn le biakinn kikal nangawn pen taxi tam man mahmah tul valval khawng kisap kha thei hi. A hiang Topa in a tawm man pen khawng tawh tungsak thei hi. Tua pen i Topa hong kepna. Halleluiah. Halleluiah. Biakinn lam zuan lo a zato inn lam khawng kizuan thei a, thonginn sung khawng zong kizuan thei a, biakinn hong tungsak pen i Topa hi. Halleluiah. I Topa tawh i lungdamna zahzah khenkhia ding hi hang. Halleluiah. I Topa zahtakna pen piakkhiatna tawh na na seh ahih manin ah bangzah tawh i Topa i zahtak hiam, ute naute, i khut sungah humkhawm ding hi hang. A makai ding, a dong ding upa teng pai hen la, phatna langsa ding ngainu zong mate musician te tawh hong kahkhol hen la, i vekpi in ah i Topa tung i lungdamna zahzah i piakkhiat dingte hi zongin ah sawm a khatte, mission te, Khazih aituamte, anpalte, khutphamte a kipan i vekpi in ah i lungsim sungah apkhawm in ah kei na gingkhiang nei ning. Itna sangpen tawh kidim kote kong biak Pa Pasian, nangma tungah ka lung uh a dam hi. Na tate hong it in ah hong hehpih in, nisim naisim in ah nong kepna nong cinnate hang ka lung uh a dam hi. Nong piak thuphate hang ka lung uh a dam hi. Cidamnate hangin lungdam ung Topa. Sepna bawlna Topa nangma nong piak nong sansak thuphate, sum le paite, bonus te, khasumte hangin ka lung uh a dam hi. Nangman Topa tu zingsang in ah kong tawi uh nong piaksa Topa sawm a khatte, anpalte, citpiaknate, khutphamte, anpalte, Khazih aituamte, mission te, nangman na tate khut le ban Topa thupha hong piaksak in. A sep a bawlna Topa mavang ngiat ta hen, daupai ngiat ta hen, nangma ompihna ngah ngiat ta hen. Nangman Topa na tate hong kepsak inla, guta buluhte, palik galkap damiahte khut sungah, zatui zahate, zato innte ah ka sum ka paite uh bei ngiat kei ta hen. Nangma tungah lungdamna om ngiat ta hen. Pa Pasian, na tate thupha hong piaksak ta in. Na hoihna, nong itnate a kicing in ah Topa, nisim in ah ka simna hong hisak ta in ci-in, kong piak ding sum le paite khempeuh na khut kuak mawnai sungah ap in, Jesu min suangin lungdam ko in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Hei le. A zak nop hia guai? A zozo Topan minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Lungdam hi hang. Ina, Sia Hau ina hun zong hawm thawh thei zel ih manna cih tawh na hun nung la to in ci ih manna la to hi ing ei. Topan thupha hong pia ina, Topa kammal i kipulak ma ina thuzaksakna khat hong nei pah ning ina. Dengtakte kikhop tuak ciang ina, khangno om thei khempeuh le worship team teng khempeuh ahi zong ina, om thei bangbang i vekpi in an nek khopna nei ding. Tua teng sungah Nu Dim ten an hong vak ding. Amen. Tua hi ina, pawlpi mawtaw tawh pai ding. Tua takte i vekpi ina, dalmun tang, dalmun maw. In tua i pang nusiatna hang ina tutpihna, hun bawlpihna, va kikholhpihna, Topa kammal tawh thapiakna ahi zong ina, tua khangno min tawh nei khawm ngeingai ding cih Jesu min tawh kizasak hi hang. Topa ina tua hun gelna khempeuh zong tonpih hen la, ama hoihna muhna hong hisak ngiat ta hen. Khai le guai, Topan thupha hong pia ina, ama min phatna sungah ama i liatna, ama hoihna mah hong pahtawitawisak in, damnate hong pia in, i kha i lungsim i pumpite hong damsak in, Topa aw, na min in thupha ngah hen ci-a lungdam kohna hong nei theisak a, Topa min bang thupha pia thei a, ama hoihna hong pulaklaksak Topan minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa kammal Bible study te sungah Jesu hong thawhkikna hangin ah i hamphatnate, upna hangin i ngahna hamphatnate ahi zongin kigen in, Sia Hau in ah, Topa hangin ah i ngahte, i muh nai lohte zong hong tung ding upna tawh i lak ziahziahte a kipan ahi zongin ah hong pulakpih ziahziah in, ngai nu in ah piakkhiatna sungah Jesu a zawhna, Topa min hong phat ziahziah in ah thawhkikna tawh kisai, nakpi takin ah Topa hoihna i mu khawm hi. Tha ngah mahmah hing. Tuate sungah ute naute, tukum i thubulphuh mate zong i kigen zel, the year of victory mate, gualzawh kum i cih ngiat mah bangin, hih gualzawh kumah Topa i thawhkikna, Jesu i vangliatna tawh gualzo ngiat dingte hi hang. I Topa Jesu mahmah zong haksatna, bawlsiatna, zahkohna, cilphihna thuak a, ahi zongin gualzo veve hi. Tua mah bangin thu um mi nang le kei na zong i nisim nuntakna a zahpihna, gensiatna, haksatna i thuak kibang lo a, i thuak tampi om kha mah inteh. Ahi zong tua i thuak haksatna, lungkhamna, giautauna i cihte sung panin a gualzo veve dingte hi hang. Halleluiah! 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 Bang hiam cih leh i uppa mahmah in zong tua haksatna i cihte na thuak mawk hi. Pasian i phalna tawh gam sungah Satan in a ze-et dingin Topa Kha Siangtho mahmah in Topa Jesu puak a, ze-etna va thuak hi. Tua ze-etna a kipuak nadingin Pasian i phalna tawh Kha Siangtho puak hi zen hi. Tua ahih manin i tuak haksatna i cihte, i tuak i lungkhamna buaina i cihte Topa phalna tawh hong pai hi a, ahi zongin Topa in i lelh ding hong pia lo a, i zawh dingin hong piak ahi. Halleluiah. I Topa Jesu mahmah in tua na zo in ah, tua a zawh bek hi lo in leitung mawhna khempeuh ama tungah a kisuan, mawhna khempeuh, sep ding khempeuh Calvary mual tungah hong sepsak in, man khin ta hi, a zozo hi ci-in pulakin gualzawhna tawh a thokik i Topa hi lai hi. Tuni dongin Pa ziatlam khut a tu-in a gualzawhna tawh, minthanna tawh tu a, tua bek hi lo in nang le kei a dingin ah hong thumsak dingin i Topa Jesu nungta hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Jesu a nuntak pen nang le kei a dingin nisimin i thahat, i lungmuan khamuan tawntung theih nadingin tuni dongin nang le kei a dingin hong thumsakin Pa ziatlam khut ah a tu hi ci. I hamphatna hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah, midik a tang, dik lopi ding a dik a tang, kilawm lopi mah dik a tang a, a hampha lo dingpite mah, hamsiat a thuak dingte mah hi napi hangin Jesu hangin mi hampha pente a tang kha ahi hi. Tukum sung haksatna tampite sungah i gualzawh theih nadingin ute naute, Topa tawh tonkhawm ding hi hang. Amen. Ka dang bang keu zezen ve. Tua hi in ah, nung in ah siapa in zong khatvei gen kha in ah, Dalmun pa i pawlpi min tawh nusiat lai in ah, hun bawl dingin ah biakinn panin ah Pa Pau la a dam loh teng tawh lem lo ahih manin ah, vai tuamtuam a neih tawh ko khe tawh hih pana ni bel sa mahmah va kigual suk pai suk datdat in ah, hi in nih ta khawng thum ta khawng kiton in, kiholim khawm in va kiton khawm in ah, ni a sat mahmah hang kipau khawmkhawm in nuamsa mahmah kai ve uh a, lamkal teng ah maw. Ni sa mahmah in a hiang nuamsa. Bang hiam cih i tonpihte tawh thu kikumkum e maw. Thu kikumkum in ah, mailamah tua ci le hang, tua ci le hang cih khawng i upna khawng ahi zong a, tha kipia itna thu khawng kigengen in nuamsa luan kei bang lianpi tawh ka ciah ka kuan uh. A kikum a thu a kigen kei hi viau in ah, pailam gen. Hua tengah hun bawl man ciah leuleu, gen leuleu, biakinn a khe tawh mah ciah leuleu, gen bei nai lo. A ni taktak ciah khangnote tawh zanak thunget ma a tukhawm ngeingai, hua khan sungah naunawi piate khan ah mate, in hua khan i bawlna sungah tua tengah gen leuleu, kipan ma dong ka gengen uh leh bei thei lo, kikumkum hi mawk ahi ve. I tonpih khopte tawh i lungsim kituak vang nop cih taka nuam mawk hi ei guai. Mi tawh i tonkhop nangawn maw, i kituahpihte, ahih kei leh ei lungsim dan khat, ahih kei leh i vei mahmah khat, i it mahmah khat tawh ton leng nuam kisa mahmah ci lehang, i Topa Pasian tawh tonkhawm lehang bangzah ta in nuam khawm lai ding hiam? Amen. Tuate sangin nuam zaw lai ding hi. Nupi nih bang omkhawm vang lak leh mate, a it mahmah khat tawh, a ngaih mahmah khat tawh, amah i dan a kituahpih dan khat khawng tawh kituah kha vang lak leh pen kamtawm pente nangawn zong pau cihta pau mawk ahi ve. Nuamsa lua, leitung dang a phawk hi nawn peuhmah lo mate. A tua mun lianah nuamsa cihta nuamsa. Tua hi inah, tua bangah mite tawh zong tawmvei sung nangawnah i kikholhpih theih, i dan i kituahpih khawng tawh zong kikumkhawm inah tonkhawm leng nuamsa ci lehang, a nungta Pasian itna hehpihna tawh a kidim den Topa, ei tawh a kalsuan nuam den, ei tawh zingvai a hawm nuam den i Topa tawh nisim nuntakna ah kalsuan khawm leng bangzah ta nuam zaw lai ding hiam? Amen. Tua ahih manin Topa tawh a tonkhawm nuntakna ci-inah thulu kong teel hi. Isaiah a lian 48 a neu 21. Amah in sehnel gam kantanin amaute a paipih ciangin a dang uh tak lo hi. Suangpi panin amau adingin amah in tui a luangsak hi. Amah in suangpi khangkhamsak a, tui a phulkhia hi. I simkhiat Topa kammal in tu sun in hong kikhawm, online pan hitaleh, biakinn hong paite hitaleh, Topa in ah a thakin ei adingin manna a thak hong hisak ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Amah in sehnel gam pan kantanin amaute paipih ciangin a dang uh tak lo hi. Suangpi panin amau adingin amah in tui a luangsak hi, na ci hi. Luka Lai Siangtho a lian 24na sung i et takteh, thu um mite mi nih i lampaina, Emmaus lampi ci-in ah, Jerusalem panin ah tai 7 bang a kigamlatna mun kikalah lampai nihte i thu mu thei hi hang. Hihte gel in ah Topa Jesu a sihna hitaleh a nuntak kik, hong hing kikna thupiangte lam a pai kawmin kikumkum uh a ci. Tua leh Luka a lian 24 a neu 15na sungah tua bangin kiho in thu kikumin a om laitakun Jesu mahmah in hong naihin amaute tawh hong tonkhawm hi ci. Jesu in ah ama thu a kigengenna mun, ama thu a kipulaklakna mun, ama hong sepsaknate, ama hong gupkhiatnate, ama hong sihna le a nuntakna a kigengenna munah va ompih, tua lai munah amah om nuam hi mawk ahi ve. Hih nihte gel lam a pai kawm uh a Topa thu a kikupkupna uh ah Topa Jesu mahmah amau tawh omin tonkhawm uh a ci. Luka lian 24 a neu 32na sungah bang ci lai hiam cih, amaute gelin lampi ah i pai kawmin Lai Siangtho khiatna hong gen laitakin i lungsim hong lawpsak mahmah hi lo ahi hiam, a kici uh hi. Topa Jesu in amau tonpih in amaute i tel lo ahi Lai Siangtho i deihnate tel gen in ah hopih in thu kuppih hi. Hih nihte gelin ah Topa Jesu in thu kuppih in, hopih in, holim khuppih in a tonpih laitakin Jesu ahih lam zong phawk kha lo uh a, ahi zongin bang phawk a, nuamsa mahmah mawk uh ahi ve. Nopsak cihtaka nuamsa. Bang hang hiam cih leh Topa Pasian in tonpih ahih manin nuamsa mawk uh hi. Topa tawh tonkhawm in nuamsa. Tua hi tak ciangah la sungah bangci phat i hia leh, tonkhawm in hangtak mainawt in na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai-in. Halleluiah. Nisimin amah tawh pai-in ci. Praise the Lord. Amah tawh lam a pai sung uh hih gelin a kikupkup uh thute a tel lo uh Topa na hopih, na gengen na tel gen ahi ve. Topa tawh hun la a, Topa tawh kiho a, Topa kammal sim a, Topa na phatphat lecin na tel zawh loh a phi zongzong a, na tel zawh loh khong Topa in hong pholak lel ding hi. Halleluiah. I Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Lai Siangtho lui sung i et takteh Pasian i cih bang mang nuam lo a, Topa thu tawh a tonkhawm nuam lo khat kimu ahi ve. A lehtai den ke khat. A lehtai den ke khat ci lehang thei pah ni, kua hi a le guai. Jonah hi pah mawk ahi ve. Jonah thu a kigenna ka leh Topa cih bang thu mang lo a, a lehtai cih pen theihsa hi ziau mawk ahi ve maw. Tam ngen kuat ken tel lua hi cih dan a kitel lua hi mawk hi. Pasian in ah Nineveh khuapi ah, Assyria-te khuapi ahi Nineveh khuapi ah va sawl hi mah leh, amah a leh lamah, Tarshish lamah tembaw a pai ding, tua tembawte hong zui hong tuang mawk ahi ve maw Jonah pen. Topa sawlna pen Nineveh ah. Ahi hang Topa i thu mang loin amah lehtai sawm, bang hangin amah ut lo? Tua hun laitakin amau dinmun ah a thuak lah mahmah uh, a gal hat mahmah uh, amau din gal lian mahmah i Assyria mite hi mawk ahih manin, Jonah in Pasian lah hehpihna tawh a kidim ahih manin, tua gamah pai-in na kisik kei uh leh Topa i hehna hong tung ding ci a va gen dingah a sawl hanga Topa pen hehpihna itna tawh kidim ahih mana hih gam pen susia lo ding cih tel lua ahih tak ciang pai nuam lo hi zen ahi ve. Topa i itna, Topa in khua a phawksak ding, gen ding a kisam teng gen nuam lo. Ezekiel a lian 33na sungah bang na gen mawk hiam cih leh, galte hong pai ding, galvungpa in ah, gal enpa in ah, duty pa in ah, galte a muh tak ciangin galte hong pai ei cih phawk theih nading, mipite in a kigin theih nading uh in a galphawkna dak hong tum kei a, ahih leh ama tungah Pasian in ah tua thaman ka sik ding hi, ama tung ka ngen kik ding hi ci Ezekiel 33na na ngen ahi ve. A galte mu gige napi, a tung ding haksatna, a thuak ding uh thei gige napi a, galhungpa in a dak a tum peuhmah kei a, a mite a sih zenzen leh ama tungah ka sik ding hi ci. Ahi zongin tua dak tumna, galhungpa in dak tumin ah patauhna dak hong tumin, galte hong pai ei ci-in mipite in za napi-in, amaute kidawmin ahih kei leh a tai kei uh a, amau a sih leh amau i mawhna hangin a si uh ahih manin galhungpa tungah mawhna om lo ding hi ci-a Ezekiel 33na ah na gen ahi ve. Ute naute, tua mah banga Jonah tungah Pasian in ah tavuan pia ahi ve maw. Sep ding, Tarshish lam hi peuhmah lo, Nineveh khuapi ah pai inla, ci-in Topa in ah a kisik kik ding uh, a mawhna uh kithei-in khua a phawk ding uh a gen ding thu gen ahi ve. Sawl ahi ve. Ahi zong Jonah ut peuhmah lo in Tarshish lamah hong tai mawk hi. Ei zong Topa in midam lo khat damsak nadinga talent hong pia, ahih kei leh lungdamna gen theih nadinga Topa in talent hong pia, counseling siam mahmah pawlkhat om ahi ve maw. Hong nusia khin sa bang ci, sorry peuhmah in ah, hong ciah khin san sa mate, kimpi bang pen counseling siam ahi ve. A pulpit tungah sermon i dana thu hong gen ding e, amah lem lo e cia. Kim nanga pen khat le khat tungah va pai din counseling ding hi ve aw. Mi khat kia va pai inla a thanem mi khat thu kikuppih leh lungkim ngau, nuamsa ngaungau uh ahi ve. Topan talent tuang piak in mi kikupkuppih mai ve. Topa na nasep le ciah kei inla hih Malaysia na nasep kawm ahi zong, khangnote ahi zong, na hih theih bangbang in umsel khawngah tavuan la tua hih ve cia ko bang nidang tha kipia kei kai ve uh a. Ahi zong Kawlgam ah ciang tua mah nasem e amah bang maw. Kawlpi zi sung khawng ka vak deden ci zel ahi ve. Topan lampi hong honsak le USA ten nung in ah hong hopih in Kawlgam ah mission kizoppih ding ci in ah ka na gensak hi in. Ahi zongin ah khuan hoih lo tawh kicontact thei lo cia bang a ci tam bel thei lo kai ve. Tua dan khawng hi in ah a va ciau hanga lah Pasian na bel nasem veve uh mate. In langpi te pawl zong na kipei keu hi mawk kai ve. Sia kei tun ka siapa huh dinga youth pastor cin tun Sunday school a lut ding ei hong ci ahi ve. Hong hopih in ah a lungdam huai mahmah hi ei bangbang ahi zong mate. Topan a koih nading, Topan talent a piakte uh sem kha. Ute naute, zan khawngah Pasian in gal hung ding, dak khawng a tumtum dinga thungen ding khawngah hong koih hi a, nang na ut kei miau le bel Topa in nang tungah hong ngen kha mai ding hi. A dang khawng tawh i tai khak a leh Topa in innkuan a ding khawngah gal maitai ding, a nawk ding khawngah hong koih, ahih kei leh khua i phawk theih nadinga dak tum ding khawngah hong koih a, i awlmawh khak kei leh i zi i pasal piangthak lo, tuhun takte nungin ah thianpi le munmang gupna thu genpih kai ve. Tuhun tak cianga kimaizum mahmah, bang hang hiam cihleh gupna ngah le ngah lo pen a kitel le a kitel lo, khamuang le khamuang lo kici nawn loin, gupna ngah hi, gupna ngah lam kitel lo hi ci leng pawlkhat in zumhuai sa e maw. Maizumhuai sa, piangthak lo hi ve cin aw kici ding bang le a maizum ahi ve. Bangin kingaihsun hiam cihleh popular na khat dana, popular na dan van khat dan khat a, minthan nading dan khat, mi in ah hong neu munte cih dan ding khat a kizang hileh kilawmsa mai kai ve. Tua ciah ei le ei mahmah pen mawh i ngei khial ing, kei tua kisam ing kici ngam lo e maw. Ko bang zingsang nai 4 le lang dong gupna thu a kigen kei hi na. Khatvei ciang hun la lai ni e kici kai ve hua. Thu kingetsak ziahziah. Tua zanah, nizan thu gengen sun peka lampi a pai in a ciah kikin genin, ua tengah genin, tua ciah thu genin a ki-ap in ah Topa maipha zong khawm worship ah tua khit takte gupna thu gen leuleu in zingsang nai 4 le lang takte 11 a kipan ahih cianga i musuak lua mahmah ta, khawl phot ni in ah zom kik ni ei, bang hi zezen ahi ve. Zom kik ni ei. Mi khat hangin mawhna hong tung hi, tua mi khat pen kua i tam cih thei lo ci phot ahih cianga tua le khatvei kipat phat mahmah kul in ci a kici ka ve uh a. Zum lo ding kigen ding. Amen. Halleluiah. Ei zong pen khatvei takte i tangko ding min tua ci kha leh, tua ci kha leh mate. Zani zong Pa Kham in hong gen kei ve, tua ci i lauhna i kina khatna tengah kigen ngam lo in thu hoih pen, thu hoih khawng pen kigen ngam nawn lo na, thuman khawng pen cia thangna pia kei ve maw. Tua mah bangin ah ute naute, i gen ding, i sep ding, mi i ana khawng in ah mate, kigen ngam lo, kipulak ngam lo, kici ngam lo cih khawng tam mahmah thei hi i nuntakna ah. Ana lua, hong zum kha leh mate, nuam hong sa kei kha leh cih tawh kikoihkoih hon khat om thei ahi ve. Ahi zongin Topa Pasian in bang ci hiam cih leh Ezekiel a lian 33na sungah galte hong pai mun a pi-in dak tum ding, i muh gige galte hong pai tak ciang mite a suahtak nadingin dak tum ding tavuan hong pia hi. Ahi zongin a mite in a up kei uh leh amau mawhna hi ci lel ahi ve. Dak tum hamtang ding. I sanggamnu, i sanggampa a piangthak nai kei hiam? Topa thu sungah i zi, i pasalte gupngah kitel nai kei hiam? Mate, a khamuang nai kei hiam? Tuate a ding pen a sel bawlbawl en a hoih theithei a zemzem e maw. Gupngah kitel kei a cih leh kitel kei, khamuang nai kei ci a i kigensak ding hi na. Amah pen maw tua ci na, tua ci hang a e, tua ci khat cin a puah cih taka puahpuah e. I banga Topa mai kilui ding a puah ding pen Pasian. Halleluiah. Praise the Lord. I banga pulak ding, genkhiatsak ding, tangko ding mate, amau tung mahmah zong ahi bang uh a gen ngam ding. Nungak bang ko dia tengah khangno amau zong tangval tai cia thianpite pawl a maizum sawm ke, la gen ngam tak lo, zum lo hong pai, popular na khawng hi lo, minthan nading, tua zum nading hi lo. Pasian mai-ah a lian a kang tokhom a thukhenna i thuak takte nak zum zaw lai ding cia kitangsap, thu kigen, a giaten thu na ngetsak ziahziah. Siama Muang i bang a gia na kap kei ve, thu na ngetsak kei na. Ama khom taka mate la gingkhiasak ngam lo en thu gengen i na kidik kei na. Tua ding hi. Hun khat ni takte dana i gen pihpih mite tua gupngah kitel khai ci hong ko khia leh Pasian nak lunglam zaw ding, ei i lungdam dan mah Pasian ei sanga lungdam zaw lai ding, leitung vantung sanga manpha a sa zaw Pasian hi. Amen. Innkuanpihte inn khawngah hong kisam a kipai man kei le zong biakinn khawngah, no kurai ngiat khawngah na pasalte uh, na zite khawng uh, na sanggamte khawng uh am le zong biakinn a thu kingen e a cih laitak khawng bang a kituak zenzen le biakinn khawng paipih mai ding na hi ve uh a. Thu ngen pah ding e hih munah mate. Gen a kul le kigen pah ding, tua dingah Topa in hong deih hi. I zi i pasalte khawng selsel selsel in hoih puahpuah, hoih puahpuah in a tawpna ute naute, khamuang lo khawng i om khak ding, gupngah kitel lo khawng i om khak ding nakpitakin a dah uh hi zaw hi. I Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Tua ahih manin Jonah mahmah pen Pasian i cih mang nuam loin Pasian kiang panin tai hi. Hong gen ning, Topa thu mang nuam loin Topa kiang pan i tai hang tuipi sungah lah amah om ei, van a sang penah lah amah om ei, leitungah lah om ei, a gamsim thamna lah amah om ei, mun lianna penah lah, tauzangna penah lah om ei, mun khempeuh ah om Pasian hi. A thu mang nuam loin kimangngilh bawlbawl in ah, a mun dang tengah i paipai hang paikhia zo peuhmah kei ni Topa khut sung pan. Jonah in Tarsis lam a zuan ding tembaw tung hong tuangin Pasian cihna, Pasian i sawlna munah pai loin Pasian sawlna mun panin Topa tawh tonkhop nading panin Topa tawh tonkhawm loin amah le amah thu in hong taikhia hi. Hong taikhia ahih manin i theihsa mah bangin tuipi tungah huihpi, guahpite nasiatakin ah khauhtakin hong nung hong zu in tembaw hong kiling hi. Tembaw hong kilok ziahziah hi. Tembaw hawlte hi taleh, tembaw tungtuang nasemte hi taleh, a cih nading uh thei nawn lo, bang mawhna nei hiam, mawhna nei ei teng sungah om hiam, bangci dan hiam ci a vek ua kipulak khengkhang kei, ei teng kua teng koi dih vo, koi dih vo cih leh Jonah in thei mahmah lel ahi ve. A kawm khatah na lum hithiat mate, koi nang pa zong pai dih ve ci. A kisap takteh a tomin gen lehang nak tel lua leuleu ahi cia, aman zong Topa kiang pan a tai hanga mate. Hih huihpi guahpite a daih theih nading kei tui sungah hong khia ziau leucin dai lel ding hi ci ahi. Pasian thu mang loin a tai hang taikhia zo lo ding ahihna tel mahmah ahi ve Jonah in. Tua ahih tak ciangah tua tembaw tung mah a taina mah panin kei tui sungah hong khiasuk ziau vo. Tua hileh dai lel in ci, a dang zong hih kul kei ci ahi ve. Ei zong bangzah i om zen tam mate. Thu ngen ding, thu ngen leng tua ka cih pen a hoih ding hi ve na, a kipai zo mahmah lo. Biakinn pai leng tua ci ding cih ka lungsim khatah tel lo mahmah in, a hang hih zo mahmah lo cih khawng e maw. Vai tamtam ei utna, ei sepnop, ei hihnop tam lo liangin Topa i hong deihsakna tel gige a sem lo ah i thuak tampi om kha ding hi. Tua bang nuntaknate Topa Kha Siangtho in tu sunin a thakin hong lawng ta hen. Jonah mahmah in tui sungah kei hong khiasuk ziau vo cin, khiasukin Topa Pasian mahmah in Jonah a nawmvalh dingin ngapi paisak hi. Ngapi gil sungah hong tung. Huihpi le guahpi a nungteng a zu ziahziah deihtaka na a sem, tembaw a lok ziahziah teng khawl lian takpi a tunga om teng suakta. Khat veivei takte ute naute innkuan sung khawngah Topan ei hong deih luatna hangin hong lok ziahziah thei hi. I sep ding khat i sep loh mana mate. Topa innah khat innah nidang, talent Pasian in pia mahmah in, thu ngetsak leng maw, mite zong dam innah cia teci hong pang thei ahi ve. Ken thupi sa lua tua dante. Zan khawnga mangmat zong om ngiat innah, mangmat a Topa sawlna bang a ngah ngiat, a confirm ngiat, a tel mahmahte bang hampha sa kai ve. Kei bang tu donga mangman nai lo tua dan maw. A tua dan telin bang hang nang bang hang sem ngam lo a ci kei pawlkhat kiangah. Ken pen Pasian kammal simin hih tengah Topa hong hopihna a kician pen Topa kammal hi in, tua hanga gupna ka ngah khit takteh, gup ngah lam ka kitel khit takteh, ka khamuan khit takteh, lungdam lua a ka gen siam man hi peuhmah lua, lungdamna thu a gengen hi veng aw ci-a teci pang kai ve. Teci panga lungdamna thu ka gengen le tuni donga Topan a hoihna hong gengensak hi ven. No na mang sung nangawn uh ah Topa hong kihilh a, hong hanthawn kei a, thang pia kei ten bang hang sem ngam lo ci-a tha pia kai ve. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Kei bang pen mang a man nai peuhmah lo. Ka bil a zong za sese peuhmah lo e maw. A mun bel Topan i mun tuak ah hong koih ahi ve. Ahi hang kei a pen hih Lai Siangtho ka simsim a Topa aw a za kai ve. Maw, mang sungah zong Topa in Lai Siangtho sung mahmah a hopih, a nalh ah, thuciam lui hi taleh thuciam thak ah na om mawk ahi ve maw. Hi in, tua bang mite bang, bang hang hangsan ngam lo i hi hiam? Bang hang i tha khauhsak ngam lo i hi hiam? Topa tawh bang tonkhop ding, Topa thuman ding, bang hangin a kiphal ngam lo zen i hi hiam ci-in tha hong pia nuam ing. Tuni in i hangsanna pen galmai nawk in ah Topa hong cih bang manna ahi dingin Topa in thupha hong pia hen. Halleluiah. Halleluiah. A khialte khial ci a ci ngam ding. A mawhte mawh ci a ci ngam ding mate. Topa itna thu gen a kul leh Pasian in nang it lua hi ve aw ci a, Topa kiang pan hong pai thute i gen ngam ding nakpi takin a thupi ka sa hi. Tua ahih man ute naute, Jonah Pasian kiang panin taikhia in tuipi sung kidenna ah a tawpna ngapi gil sungah hong tu hi. Khatna, Jonah nuntakna i et takteh Pasian kiang panin Jonah taikhia hi. Ahi hang tua mun mah panin ah bang na ci hiam cih leh, hotkhiatna in kisikin ah Topa tungah amah i haksatna, ngapi gil sungah suahtak nading a om theih lohna munte ahi zongin, nuntak nading, Topa aw, keimah in bangci na min hong phat thei kik ding, na biakinn siangthote ah keimah in bangci a biakpiakna hong lui thei kik ding ka hiam ci ahi zongin ah Topa tungah kisikna thu hong pulak hi. A tawpna, Topa pen hotkhiatna hong pia hi. Hotkhiatna pen Topa hi ci hong phawkin Topa mai hong kisik takteh, Topa Pasian in nawmvalh dingin a sawl ngapi mah sawl kik a, tua ngapi mah va pai in ah ngunpiau zangah sehnel munah mate, ngunpiau zangah lei mun a omna munah, tua munah Jonah lok hi mawk ahi ve. Sia Kam Hau in nidangin a gen khat ka bil kha, tua thu ka gen takteh za caucau in ah, "Welcome to Nineveh," ci lian hi, ci Simon. Ngapi in ah a luakkhiat leh, "Welcome to Nineveh," ci hi. A nawmvalh dinga a kisawl ngapi mah Topa in a kisik takteh sawl a, Topa Pasian in zat ding, a puak nading mun mah ah Pasian in tua ngapi mah sawl kik veve hi. Ute naute, Pasian kiangah na tai kik nak leh Topa in nang hong koihna nasep ding tavuan na zawh donga nasep ding hong pia veve ding hi. Pasian kiang pan i taina panin Jonah bangin ngapi gil sung bang, tui thukpi sung na ah hong kiden na kha hiam? Pasian kiang pan i taina panin Topa kiang mah ah a tai kik dingin Topa Kha Siangtho in hong lawng ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian deihna panin kitaikhia thei mah hi. Hi thei lua hi. Tua i taina mun panin kisikin Topa kiang i tai kik nak leh i Topa in welcome lua hi ve aw. Deih lua hi ve aw, aman tua pen. Lai Siangtho sungah bang na gen mawk hiam cih leh, Ezekiel a lian 18 a neu 23na sungah, migilo khat a si ka muh ciangin a lungdam dingin hong ngaihsun na hi uh hiam? Ka lungdam het lo hi. Amah hong kisik kikin a nuntak ding pen keima deih ahi hi, ci Topa in. A kisik kik ding, ama kiangah zuan ding, nungta ding, thahat ding cih khawng pen Topa in a deihna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ei puan bel kawi bak mah ve, a nuam pah bak na cih lam khawng tha ngah thei e maw? Khat veivei takteh a kihi thei hi. Ahi zong Topa in tua bang peuhmah deih lo. Tua a khialhna mun mah panin, a taina mun mah pan Topa a taisan ahih leh zong, tua mun mah pan kisik a Pasian kiang, ama kiang a zuat ding pen i Pasian deihna hi mawk hi. Tua ahih manin ute naute, Topa deihna thei gige napi-in, taikhian i utna tengah i tunna mun panin Pasian kiang i zuat kik ding i Topa in hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Leitung khangto lua in hauhna, pilna, siamnate, Pasian mangngilh zah dong, Pasian tawh hun la man nawn lo, Pasian tawh buai man nawn lo zah dongin na pai kha hiam? Na zuat ding i Topa in hong deih hi. Amen. Topa in maw, makai dinga tua munah thungen ngen dinga a koih ngiat, gal hung dinga zong a koih a tuama na om maw kai ve. A lungdamna thu genin awng ziahziah ding zong Topa in a na koih om ahi ve maw. Dinga gen mah nih le thum kikum dinga Topa in a munmun tekah talent hong pia hi. Topa hong piak i tavuante, Topa in hong piak i tungah vai hong suatte taisan peuhmah kei ni. Topa mah tawh tonkhawm ni. Praise the Lord. Praise the Lord. Jonah in bang hangin ah Nineveh khuapi ah pai nuam lo. Nineveh khua a om a gam mite, Assyria mite a galte uh ahih manin pai nuam lo ahi ve. I galte it ding Pasian in hong hilh hi. Ei hong mudah khawng a om takteh, ei hong ngai lo khawng i theih takteh, biakinn pai nuam lo cih khawng, Topa dingin ah piakhia nuam lo, semkhia nuam lo cih khawng lamah a pang lo dingin Topa Kha Siangtho in a thakin tu mahmah in i nuntakna hong lawng ta hen. Jonah bang kei ni. Lai Siangtho sungah Jonah nuntakna, Pasian i deihna pan a taikhiatna mu khin hi hang. Tua ahih manin ei mahmah zong kitaikhia thei mah hi. Ahi zong tuate taikhia pahpah kei ni. Topa i taina ahih leh zong Topa ang sungah a tai ding i hih ding hanciam zaw ni. Thu ngen zaw ni. Ki-ap zaw ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Jonah mahmah Pasian kiang pan taikhia a, amah mah in a taikhiatsan, a nusiatsan ahi Topa kiang mah hong tai a, nuntakna hong ngah hi. Nuntakna hong ngah in ngapi gilsum panin suahtakna hong ngah a, Topa sawlna om mah bangin, Topa i deihna a om mah bangin, koi tengah hong tai ta? Nineveh khuapi ah hong pai-in Topa gensak thu hong gen hi. Topa gensak thu hong gen in ah, hong tangko in, Topa i cih bang hong man takteh, Nineveh khuamite a neu pen pan a lian pen dong, a gante nangawn uh an ne lo tui dawn loin Topa mai-ah kisikna in hun zang mawk uh hi. Topa tawh i taikhop takteh, i galte om lo hi kei, lauhuaina om lo hi kei. Ahi zong Topa tawh tonkhawm photphot lehang gualzawhna nong ngak hi ve aw. Halleluiah. Halleluiah. Nineveh pen a galte khuapi ah a pai, sorry, Jonah pen Nineveh khuapi ah a galte khuapi ah a pai ding ut peuhmah lo hi. Bang hang hiam? Israel-te gal lian pen tua laitakin Nineveh khuapi a om Assyria mite hi mawk hi. Tua ahih manin Tarsis lamah amah a lehtai hi mawk hi. Ahi zong Topa cihna hong mangin, Topa thu mangin, Topa tawh hong taikhop takteh, a galte nangawn Pasian tungah kisik theihna Topa in na sem lel hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah ute naute, Topa tawh taikhawm in ah, Topa tawh paikhawm lehang, dengin ah i Lai Siangtho sim mah bangin, Jesu a omna munah dahna, lauhuaina thu tampi piang mah leh, Jesu in a ompih takteh hih mi nih lam paikhawmte nuamsa mahmah mawk uh hi. I Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Tua ahih manin Topa kiang pan na tai hiam? Topa kiangah hong tai kik inla, Topa tawh taikhawm ni. Topa tawh tonkhawm ni. Topa tawh paikhawm ni. Amen. Tua i paikhop nading ling om kha mah ding hi. Lauhuaina om kha mah ding hi. Ahi zongin tua i Topa mah in hong zawhpih veve ding hi. Tua ahih manin ah Jonah i nuntakna mahmah Pasian kiangah a tai khit takteh Topa tawh hong taikhawm a, Topa cih hong mangin thu hong gen in ah a ut mahmah lohna khuapi ah Topa cih bang hong man takteh, a khuapi sungah a om mi khempeuh kisikin Topa in tua Nineveh khuapi sungah mite mawhna maisak hi. Hih Jonah Lai Siangtho i sim takteh a tawpna bang kimu hiam cih leh, i Pasian pen hotkhiatna le hehpihna tawh kidim ahihna kimu thei mawk ahi ve. A Jonah i tai teng bek en mu thei kha i na mah ti. Jonah leh tai kici pahpah e maw. Pasian thu mang lo a tua bek kiphawk kha thei hi. A tawpna ah Nineveh khuapi sungah a om mite Pasian in a mawhna uh panin kisikin a maisakna, a tunsak ding gimnate tungsak loin a mawhna uh maisakin a nuntaksaknate en lehang, i Pasian pen itna le hehpihna, sih nading panin a honkhia ahih lam kitel hi. Halleluiah. Tua i Topa in minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Praise the Lord. I muhdah mahmah i gal i cihte zong Pasian in it hi ve aw. En it zawh lohte zong Pasian in it hi ve aw. Tuate a it zo ding pen Topa in eite hong deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah ute naute, Nineveh khuapi ah Jonah Pasian thu tawh hong tai in Topa tawh hong tonkhop mah bang, ei zong khatvei takteh i ut loh hun om kha mah inteh, ut lo pipi mah in Topa tawh tai in paikhawm photphot ni. A nuam penna munah Topa in hong tunpih ding hi. Amen. Ka nute uh na teci pang thei zel e ve maw. Ko thungenna vak in ah, amau va vei lua, va vak, va pai kei uh hi in. Tua tengah pawlkhat in no la dawi ang mu, ko la kau bang ang mu ci thei zel e ve. Thungetna teci hong pang thei zel un. Ang tua bang pipi mah a, tua bang mite mah thu i ngetngetsak pen i Topa deihna na hi mawk hi. Halleluiah. Tua bangte lakah ci le sa tawh ngaihsun leng nuniang tawh uthuai kei lua mate. Kau bang ang mu kei ding mate, en lah i it mahmah ding. Ahi zong tua bangte lak mah ah Topa i khuavak i puak zawh ding pen i Topa Pasian deihna hi mawk ve aw. I galte nangawn kisik a Topa mai-ah mawhna teng khempeuh kipulak a Pasian kiang a zuat theih nading uh hong suak ding hi. Lungkia kei ni. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin ah hih Jonah nuntakna tungtawnin ah tha kong pia nuam hi, ute naute. Tha la ding hi hang. Topa tawh tonkhawm ni, ei thu bekin sa in, ei thu bekin na ngaihsunsun in, ei thu bekin lampi ah pai in, ei thu bekin mot taitai kei ni. Topa tawh a taikhawm, Topa deihna, Topa cihna bang a mang zo nuntakna i hih nading hanciam ni. Halleluiah. Halleluiah. I zawh kei le maw, huhpa Kha Siangtho a baihsa num hi ven. Topa Jesu mah note hong huh ding Kha Siangtho hong pai ding. Tua hong tun mateng na ngak vo, note hong huh ding hi. I zawh loh teng, haksa i sak teng, hong huh ding pa lah a baihsa kingkeng a om a, ei bang hang kalsuan ngam lo ding, ei bang hang pai ngam lo ding. Halleluiah. Gupna thu ngen khawng maw, gupna thu khawng gen in ah, ang gum ang kitel uh takte i lungbel dam he ha ke ai ven, nuam lua, lungdam lua hi ven. I tawl bang dam ke e maw, nuam kisa mahmah. Ai a khatvei tak ciang a gen ke in ah, amau na ham lel tak in ah cih khawng mate om thei hi. Ai hang tua bang mun te ah lungkia pah kei ni. Amen. Amen. Khatvei Malaysia gupna thu tentan ka piak cilna pen hi in cin, niangpite pawl, huaipite pawl le zawlhel phuaih teng maw, zawlhel gup cin om uh ai ve. Hi in ah, Setapak lamah a tamzaw munah Tungzang tangvalte pawl khawng hi en um a, hong pai ngeingai, amau zong lunggulh mawk e. Hong pai ciah zingsang pana tentan kipia in ah, nitak dong tua munah thum hong piang thak ai ve. Khangtang pa in, khat pen RC te hi in ah, gup mah kitel nai lo ahih cianga genpih kei in ah, a laisai, zingciang pai ngam nawn kei ning ci mawk ai ve. Hong pai lai le a kitel ding lau ai tam ci-in ka lung bang nuam het lo e maw. A laisai ci-in, a kuakua i zong i uppa, i pawlpite, tuni zong ei teng a tuamtuam om khat hi, i uppa Jesu a kibang hi ve aw. Amen. I pawlpi bangbang a nam tuamtuam inn lam pan i khankhiatna i zongah i uppa Jesu kibang. Jesu upna thu, gupna thu khawng i gen takteh tua bang khawng om thei lai hi. Pawlkhat la kha tang ke kam tuam tawh kilumkhuk kivei ziahziah. Hi in David Muang bang tun, David Muang a cih khat pa bang Australia na tung in ah thu khawng na gen thei zel ai ve. Topa tungah lungdam lua, kisik lua, kapin khitui luang in ah, a nap nangawn kai dada zezen e maw. Lawmte khiate su pia vo vua, vua en vo ci. Tua bang hun khawng i tuak tak ciang ngai nuam mahmah. A yang a khat va genpih in ah, genpih kei in ah, sin piak kei in ah, i theih tawpa mate. Hih kei in. Phawk tuan het lo cih zong na om veve hi ve. A yang a tua bang hun khawng i tuak khak takte zong i lungkiat loh ding Topa nong deih veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua bang haksatna khawng i tuak hun om kha mah inteh. Ahi zong ute naute, thu um mite in lungkia pah kei ni. Hanciam veve ni. Tua sungah a tawpna gualzawhna hong musak ding pen i Topa Pasian hi. Amen. Topa in itna Pasian ahih lam Jonah tungah teltakin ah gen lai ahi ve. Jonah in tua khuapi a kisuksiat ding khawng gal et hithiat. A kisuksiat loh takte heh lai. Topa, ka nuntakna hong la in, ka nuntak sang si nuam zaw ing ci lai mawk ahi ve. Khauh pai veve mate, tua hehna zong nak mudah mahmah kha ding ahi ve maw. A thuhilh nadingin Pasian in zan khat thu in umgui, a buk lamna munah umgui khat hong posak in, nisat takteh tua umgui umzamte in ah a teh tengin ah Jonah niliamna ah koih in nuamsa mahmah hi. Zan khat thu mah in ah Pasian in lungno tua umgui nesak in keusak sisak ahi ve. Jonah nak heh lua, Topa tungah complain lian. Jonah aw, Pasian hopih, zan khat thu in hong piang umgui khat, zan khat thu mah in hong si, na sa mahmah na hih leh, hih Nineveh khuapi ah ganhingte zong hi, tuate bek zong hi nai kei, ziat le vei a thei nai lo 120,000te bangzahta in hehpih huai zaw lai ahi hiam? I Topa itna hi. Halleluiah. Tua tak ciang denga Ezekiel i simna sua bang ci, Pasian in ah mi khat, mimawh khat, mikhial mi khat, mimawh mi khat a sih ding, gimna a thuak ding deih peuhmah lo in a mawhna uh pan kisik a ama kiang zuan a a nuntak ding uh Topa deihna hi. Tua in ute naute, i thugente hong kinei zo kei kha pa inteh, i thungetsak khong, thupha i piak khong, i deihsakna khong khatvei takte i thupna sungah hong kisang zo kei kha pa mah inteh, phamawh kei, gen veve, pai veve ni, Topa in a gah hong muhsak hun om veve ding hi. Halleluiah. Bang hiam cih leh i Pasian pen itna Pasian hi mawk hi. Ei mudahte zong Pasian na mudah peuhmah lo, na it lua hi mawk ahi ve. Nungsung tengin a kigen kei hi hang mate. I siate in ah a ban a ban un ah hong gen hi. Tulaitak a Min Aung Hlaing mahmah zong pen i Pasian in ah nak it lua hi ve aw, mate. Jesu mahmah in ah leitung mi khempeuh a sisan luan pen amau a ding zong hi i cih pen a man lua ahi ve. Ahi a guai. Tua dan i cih ciang bang dai pian zen hi a le, tulaitak tua minthang la mahmah hi ciam aw. Pasian itna hi i gen. Ei itna peuhmah hi le bel mate. In comment khawng sisuk ve, ua no teng mahmah zah kici ziahziah hi mawk in ah. Ahi zong tuate tung nangawn ah i Pasian pen itna a nei Pasian hi ve aw. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuate a ding mah a thum a kap a tau a Topa maipha i zon ding Pasian in hong deih hi. Bang hang hiam cih leh a tapa sisan, Jesu sisan pen mawk luan lo, leitung mi khempeuh suahtak nading a lunggulhna hi mawk hi. Ahi zong a um lo mite nungta lo ding, no tawh zong na kisai kei ding uh hi ci lel hi Topa Pasian. Ahi hang tavuan pen thu um mite in hih tengah Pasian in kamvai khak mate, thupiakna hong neih pen ei teng khempeuh nei hi hang. Pawlkhat piakkhiatna lamah hong um ven cin ah, pawlkhat thungetna lamah hong um ven cin ah, pawlkhat kuankhia genkhiat ziahziahna hong um ven cin ah, pawlkhat in tua a kuankhiatte thapiak ziahziahna hong um ven cin ah mate. I mun kibang kei inteh. Ahi zong Jonah bang Pasian kiang panin a tai hi loin, i tai khit zenzen Pasian kiangah a tai kik nuntakna hi in, Topa tawh a taikhawm, Topa tawh a tonkhawm nuntakna hih nading Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I tate khawng, i zi i pasalte khawng, i sanggamte khawng a piangthak lo om leh, ko ni thum ni bang i tengah inn vak lo in ah sia teng full time teng thu na ngen ka ve ua. Tua bang takte hong puak lel le uh cin, hong paipih lel le uh cin mate, gupna thu a kigen khawm thei pai. Ko bang ka maban uh a om lai, kigen lai ding. Nung a bel khamuang ci, ahi hang kei lam pan ka lungkim nai lo, gen lai ding, hun khat la lai ding a kici ka ve ua. Tangvalte kiangah gen lai ding. A up zawh nai kei uh leh gen lai ding. Kitel zawh nai kei gen gen ding hi mawk ahi ve. A kitelsak ding pen Kha Siangtho in ei sep ding pen tua na hi mawk hi. Halleluiah. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua ahih manin ute naute, i tunna mun ciatciat panin thasan ni. Topa hong koihna mun ciatciat panin khatvei kipankhia dih ni. Topa tawh tonkhawm dih ni. Topa hong cih bangna sungah, ama thu sungah kalsuan khawm dih ni. Halleluiah. Praise the Lord. I Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. A thanem mite tungah thahatna Topa in hong guan ta hen. Amen. A lungkia mite tungah Topa in lungsim hanna a thakin hong pia ta hen. Tawmvei sung lawpziauna hi lo in ah, lungdam mahmahna, lungdam takpina le veina takpi Topa in hong guan hen la. A sumitcip, a kisumitcipsa, a mialcipsa ahih leh zong Topa in khatvei a khuavak, a vangliatna hong tan ngiat ta hen. Praise the Lord. Kha mangthang vei ding cih khawng zong i Topa Kha Siangtho man nang sem kei leh i khitui khawng a luan zawh loh hun nak tam lua hi. I muh gige khawng mate i vei zawh loh hun nak tam lua. Ahi zongin kipan photphot leng Huhpa Kha Siangtho in hong huh ding a, tuate tungah veina khitui khawng na ngen lecin hong pia kik ding hi. Amen. Amen. Ei mihing hihna tawh bel ka cih nading thei zo nawn keng hi mah inteh, i cih nading thei zawh nawn loh ding tampi om ding hi. Topa in hih thei hi ei cih zawh lohte, ei khel sawm tawh, ei deihsakna tawh kikhel zo lo hi mah, man lua, nang i hih zawh loh Topa Kha Siangtho in khel zo ding, hih zo ding hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, hih Topa adingin Topa hong cih, Topa hong gen bang, Topa deihna bang i gamtat nadingte ah, i zuih nadingte ah, i mihing hihna tawh hi zo pah kei mah ni, siam pah kei mah ni, sem zo pah kei mah ni, i thanem pahpah kha mah inteh. Ahi zong Topa tungah ki-ap lehang Topa Kha Siangtho in eite hatna hong guan ding hi. Na khaini muammuamna tawh Topa minthang lo ci-a na tel leh muam dah lel in. Ci-in kong gen hangin a ne photte'n suai zungzung, an nek khit tak ciang neh sungah guan ziau pen nopsa zungzung khin ta hi hang. Topa tawh i hih bangin kipulak leng i Topa in hong zawhpih ding hi. Na kun pawm muan phiupheu a, a khu bang fu na cih tak ciang nuamsa lua mate. Lengsak phau zezen. Na laizate e. Bang hi zezen ei a leh. Laza. Laza. Muam ngei lo luai cia bang laiza bang kici zen ei. Tum ging bang kisuaksak dektak ta hi. A tua tuamtuamte kitheihpih lo ci mai ni ei ute naute. An nek khit khawng cianga zate pinah, inn lam bangah zate atin an nek khit tak cianga mun khat khawt uh hi ti atin tuisa hawp kawmin suai lua hi maw kai ve. Khat pa bangin a papi khat in genin a dangdang zong thei keng. I an nek khit cia zu le an, a khaini cihte khawng, a kunza cihte khawng, a zute khawng bel gawl zo mah inginah. An nek khit lian tak cianga tua i zate lian minah tua khit cianga niangte tui mate. Phanciau khawng i hawp lian ten bel kheng zo mahmah keng ci kei sa mai ve. Tua bang khawng i om a le zong Topa in hong zawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa tawh tonkhawmin na paina mun peuh ah tonkhawm photphot in Topa hong cih bang kipan photphot aw. Topa in hong zawhpih ding hi. Praise the Lord. I pasalte vei lua, i vei hanga a lamau la bangmang mupi tuan lo ci khawng mate. Om thei en i veina gen ke. Nung gen gen teng ka theihsa hi ve aw. Ci hi mawk ina. En la deihsak lo ke mate. Amau lang thusim hiau lo, i zite khawng. Pawlkhat i zite a piangthak lo om ding, pawlkhat i pasalte a piangthak lo om ding, pawlkhat i tate, pawlkhat i sanggamte om ding. Kibang lo, pawlkhat nang mahmah zong om ding hi ci. Tua sungah Topa deihna pen na mawhna pan kisik a, Topa aw, mimawh hing, mikhial hing ci-a na kipulak ding. Jonah bangin Topa kei a khialin hotkhiatna na ngah hi ci-a a kipulak takteh a suahtak mah bangin ei kudai ngiat inah a suakta zo lo, hong kihencip kol bang ahi hiam thei kei hang. Ken hong theihpih keng, nang thei pen hi teh. Tuate mun Topa aw, hotkhiatna suahtakna na ngah hi ve aw na ci lecin Topa in hong honkhia ding hi. Halleluiah. Praise the Lord. I Topa Kha Siangtho in tu sunin hong kikhawm a neu pen a lian pen dong tawh a lamdang ama vangliatna nasepna hong musak ngiat ta hen. Online pan hong kikhawmte zong Topa vangliatna, thawhkikna vangliatna na innkuan sung na maban uh ah Topa in ah hong musak ngiat ta hen. Halleluiah. La sa ni, lawptakin sa leng ut kai ve tua pen. Lawptaka sa dingin ki-ap ding. Topa tawh tonkhawm in na paina mun peuh ah ci. Topa tawh tonkhop ding pen lawp ngiat ding hi hang. Amen. Tua ci-in ah phatna nei khawm ding hang a, tua khit takteh siapa in ah hun lak nang nei in ah, thungetna tawh i hunte mansak hi ding hi hang. I vekpi in ah dingto in ah Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leh na lampi khuamial hang amah nungzui in ci-in ah phatna nei khawm ziahziah in ah, na galte na hong neh in a lauhuai hangin Jesu tawh ton le, ton le teh kihtat ding om lo ci. Halleluiah. Praise the Lord. Jesu tawh ton le hang kihtat ding om lo hi. Halleluiah, halleluiah. I khut khawng beng ziahziah, i khut khawng lam ziahziah ni aw guai. A mai a la pai a ki-ap kei thei lote mate i omna mun pan khut beng ziahziah tonkhawm in ci-in Topa tawh tonkhop ding lawptakin sa ding. Ei vekpi in i omna munah lawptak mah ki-ap ziahziah ding. Praise the Lord. Topa tawh tonkhawm in na paina peuh ah lampi khuamial amah nungzui in, nungzui in na galten hong neh in a lauhuai hangin Jesu tawh ton leteh, ton leteh kihtat ding om kei, tonkhawm in hangtak mainawt in na tha hong khauhsak ding hi. Nisimin amah tawh pai in na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in, Topa tawh na paina peuh ah khuamialna lim sungah lam hong hilh ding hi. Amah vangin na lampi hong tangsak ding, pi hong tangsak ding. Keugaw gam zong lo no na hong piangsak ding. Tonkhawm mainawt ding, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, halleluiah. Amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Koi, khatvei, khatvei. I kihei dan kituaksak ni. I music zong tua dan hong pai mawk ai ciam aw. Na kheu na suan mawk, na kikhin ziau lo ding, na kheu na khai ding. Tonkhawm in. I pumpi bang huam pian ding a ve ngen vo hi dan in ah. Topa tawh tonkhawm in, halleluiah. A lawphuai penpen Topa tawh tonkhawmna hi ei. Woo! A panna pan maw, Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leng. Topa tawh tonkhawm in bangbang piang ta leng. Na lampi khuami ah amah nungzui in. Amah nungzui in. Na galten hong neh in. Galten hong neh in. A lauhuai hangin. A lauhuai hangin. Jesu tawh ton leteh. Jesu tawh ton leteh. Kitat ding om kei, tonkhawm in. Hangtak mainawt ding, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in, amen, halleluiah. Hey, halleluiah. Na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in na paina peuh. Topa tawh tonkhawm in na paina. Khuamialna lim sungah, halleluiah. Khuamialna lim sungah. Na hong hilh ding hi. Na hong hilh ding hi. Amah vangin na lampi hong tangsak hi. Keu gaw gam zong. Keu gaw gam zong lo no na hong piangsak ding. Tonkhawm in. Hey, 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 hey. Na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, halleluiah. Amah tawh pai in. Na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in nang thun tawh kei. Topa tawh tonkhawm in nang thun tawh kei. Hong thupiakna bangin. Thupiakna bangin. Na gamta ding hi. Na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin. Hong sawlna bangbangin. Amah tha muangin. Amah tha muangin. Halleluiah. Jesu nung na zui leh na khial ngei kei ding. Wow, halleluiah. Hangtang mainawt ding, na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in, nisim in, amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Topa tawh tonkhawm in nang thun tawh kei. Topa tawh tonkhawm in nang thun tawh kei. Hong thupiakna bangin. Hong thupiakna bangin. Na gamta ding hi. Na gamta ding hi. Hong sawlna bangbangin. Hong sawlna bangbangin. Amah tha muangin. Amah tha muangin. Oh, halleluiah. Jesu nung na zui leh na khial ngei kei ding. Tonkhawm in. Hangtang mainawt ding. Na tha hong khauhsak ding hi. Hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. Tonkhawm in. Tonkhawm in. Hangtang mainawt ding. Na tha hong khauhsak ding hi. Nisim in amah tawh pai in, na khualzinna lam hong pi ding hi. I khualzinna lam hong pi Topa tawh lungdamna tawh in, kiam siasia na Topa tawh hihna bang pulak ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, shara pa pa pa. Amen. Oh, nang la tun na ciang Topa tungah na kipulak in, na hihna bang kigen khian Topa tungah. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, ra la la la. Topa, nangmah ka thahatna, nangmah ka gualzawhna, Topa, nangmah ka matutna, nangmah Topa ka muipitna, nangmah na hi. Oh, nisim naisim Topa hong tonpih den, hong kalsuanpih den, hong masuanpih den, hong kai den, hong lamlak den. Oh, ka mai uh ah Topa, lam hong lak den ka Pasian nangmah na hi. Lungdamna thu ko Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nuam lo ngei Topa. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Nuam i sa hia guai? Amen. Topa tawh tonkhop a nuam hia le? Nuam, nuam. Phatna la i sakna hoihtak ngaihsun kik in. Nisim i nuntakna Topa tawh i nak le lau ding khat zong om lo hi. Halleluiah. Amen. La thang khauhsak ding pen Jesu hi. Amen. Amen. Nisim in amah tawh na tonna ka leh i lam bang pen na sa lua hi ve guai. Seidei a lamlamte lamdan tuamtuam zong siam mawk hi ve. Topa'n thanna ngah ta hen. Korea ten Jordan gun gei ah ka ding, amau sa thei mawk ahi ve. En pen i sak ciang a hi nguainguai ding bek a sa, i la thu e ngaihsun lehang amau pen lamakai 50, 50, 100 khat kigual le ve maw? Kituak lel a, Jordan gun gei ah ka ding. Ute naute, i phatna late pen i mai hong nawtsak ding phatna late ta hen. Halleluiah. I thangkhauhsak late tawntung ta hen. Amen. Labu le Lai Siangtho in ah khatvei puah kik ding hi hang. Amen. Amen. I inn ciat i cell group te i bawl theih loh hangin ah labu le Lai Siangtho khatvei na i kik in Topa'n zangtakin hong tonpih ngiat ding hi. Amen. La na sakpih in, na tate worship na bawlpih in, Lai Siangtho na simpih in, nisimin amah tawh ton i cih pen tua hi mawk hi. Halleluiah. I pawlpi sungah citak mahmah tampi tak om khin ta. Nak lungdam huai mahmah hi. Lockdown sungin ah innkuan a biakpiakna lui in tate pattah in ah phatna la sa, Lai Siangtho sim. Ute naute, hun nunung sungah tua pi-in ah gamla penpen ah hong tunpih ding, saupi tang taipih ding pen tua hi. Tuni-in a thakin ah Sia David i hanthotna tungtawnin ah i inn ciat ah tua Topa'n kihta het loin a pan kik ngiat in thupha hong pia ta hen. Amen. Haksa kha mah inteh. Kei zong ka innkuan vua makai den ka hi ve. Haksa peuhmah. Biakinn khawng bel lunggulh taka zuan i hih ciangin nuam ahi ve. A inn ah i din nak leh kipai ngeingai nuam mahmah ahi ve. A inn ah pen feeling om nawn lo. Tua mun mah Topa tawh tonkhopna i cih pen tua mun mah ding hi. Halleluiah. Hamsapi mah ding a Sia David cih dan a kipan ding. Tua lai mun ah Topa in gualzawhpih na mu ding ngiat ding hi. Halleluiah. Tua dingin ah i ki-ap hi hang guai. Amen. Den a siapa'n gen ahi ve maw? Tua i gen a i lawppakna pen bei thei hi. Nisimin amah tawh tonkhopna i cih pen feeling hi lo hi. Ut a ut ta kei leng sim ding hi. Amen. Ut a ut ta kei leng pai vo, kikhawm ding, thu ngen ding cih ding hi. Amen. Tua ding Topa'n mimal khat in thupha hong pia ta hen. I cell group i kipat kik theih ding kitel lo ahih manin nangmah man na pan ding. Zingsangin a siam lian hiah khukdin kei in ah, thu ngen kei in ah, a nungah hiah ka tuap leh thupi mahmah i siam lian Topa'n thupha hong pia hen aw. Topa tawh i hih nak leh a gina lo kuamah om lo hi. Halleluiah. Topa tawh i nak leh pen mainawt ding hi mawk hi ve. Topa i leh kipan mainawt ding, nawt cihtak mah nawt ding. Upa, khangno, nungak, tangval kisai lo hi. Tulaitak Generation Z te gam sungah ding muang mahmah hi hang. Jordan gun a kante kua hi ta? Generation Z te hi mawk hi. Egypt gam sungah piang khempeuh pen dam nawn lo. Kua tengin Kanaan gam luah hiam cih leh Generation Z teng, khangthak tengin a Kanaan gam luah mawk hi. Ciangkhut vansan tuikang tawh kingah nawn lo ahih manin ah a kheu tawh gap phei. Laupipi a gap zong om ding ahi ve. A yang gap limlim. Halleluiah. Nuam kei ta leh gap phei. Gamla Topa'n luahsak hi mawk hi. Ute naute, eite zong Jordan gun gal a Kanaan gam nuam a luah dingah Topa hong teelte hi hang. Baih taka i luah loh hun om kha ding hi. Ei mahmah in zong pastor hi ing kei bang, Pasian kammal simsim in thu ngenngen leng a hoih pen ahih lam tel mahmah, Sia David cih dan a. Khuak in pen tel lo mahmah a yang ci leh san hih zo lo hi. Ahi zongin i hih zawh ciang bek i ut ciang bek cih dan hi lo ah, i hih tantanna pen Topa i thupisakna hi mawk hi. Halleluiah. A tawpna ngeina bangah Topa neisak. Lai Siangtho khawng bang hi leh i sim lua sawt tak ciang nuam lua hi ve. I sim hong kizomzom peuh leh i kam ah pai daudau, pai daudau lel hi. Halleluiah. Oral Roberts University cih i vekpi in ah Zomite in ah Sia Doctor Do Kham i buai lakna, Zomite nak limgen mahmah hi hang. Lai Siangtho sim ding a genna sungah Lai Siangtho pen manlang taka sim ding, nawh taka sim ding, a kitel sensen a sim ding. Kum khat na sim khit tak ciang ngeina a dana tuat thei ding hi teh. Tua ahih leh nun gualzawh loh phamawh ci-in ah aman Lai Siangtho sim dan nei hi cih za ngei hing. Ute naute, tuni a i Lai Siangtho simte ahi zongin ah i phatna late, mate, tha kipia sawnsawn hi hang. Tuni-in ah mi thapiak bek tawh kingah lo ding hi. Kalzan i Palem in gen hi teng munah, kal khat a nipi ni khat vei bek biakinn pai tawh bangci bangin na mainawt zo ding na hi hiam? Na thalak nading mun hi teng. Halleluiah. Tuni a na ngah gupkhiatna thute den a Jonah bangah na share khiat ziahziah nading hi. Halleluiah. Na lungdamnate in ah a kikhawm zo lote kia share kik in. Lungdamna gupkhiatna thute share kik ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah tha kipia nuam hi hang. Mimal khat kim nisimin Topa tawh tonkhawm a, Topa in tha hong guan ngiat ding hi. Amen. Nitak tak ciang zong kikhawm kik ding. Biakpiakna ah a hih theih lai teng vai thupi mahmah na neih kei nak leh biakpiakna hong pai in. Bang hiam cih leh tua i cihte zong hi pah hi. Topa tawh tonkhopna i cih pen pawlpi kimakaihna i zuih dena khong zong hi lel hi. Tua teng zo photphot lehang khat veivei kisit kik le i thanem theihna, a huap pek a i tun theihna, a tawng pek a Jonah mah ngapi gil sung i tunna pen theihak peuhmah lo hi. Ute naute, theihak peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah nitak ciang kimu kik ding hi hang. Halleluiah. Amen. Maitai tak nitak ciang kimu kik ding hi guai. Halleluiah, halleluiah. Tua hi pah ahi ve. Tua hi tak ciang a, ana tak a na sungah dah hong kithun thei lo hi. Nangmah kalsuan inla, Topa bia nung kalsuan nak leh mite thapiak loh sa in nang pen mite thapia dingin Topa nong zang ding hi. Amen. Sani thunget dim zihziah in a kipai ta hi. Nang zong hong kihel in. Halleluiah. Jesu min tawh kong zawn hi. Amen. Amen. Topa pen a pawlpi ompih hi. Ei lamah Topa pangsak lo ding a, Topa lamah pang ding hi hang. Halleluiah. I thukim hia guai? Topa lamah pang nuam teng khut lam dih ni ei. Khut lam, khut lam, khut lam. Topa lamah na pan nop leh, Topa lamah na pan nop kei a leh khut na lam kei uh. Topa lamah pang lecin gualzo ding na hi ve. Halleluiah. Nang lamah Topa hong pang ding deih den na hih ciang a, gual lel a kisa vahpah na hi ve. Halleluiah. Khat vei khut lam in ah, Topa nang lamah ka pang ding hi ci ni ei. Khat, nih, thum. Topa nang lamah ka pang ding hi. Khat vei lai. Topa nang lamah ka pang ding hi. Khat vei lai. Topa nang lamah ka pang ding hi. Topa thupha hong pia ta hen. Topa ka zak uh kammalte a nuntakpih zo ding thupha hong pia ta in. Nisim nangmah tawh tonkhopna Topa nuamsa pah lo in ah, lungkia thei in haksatna tuak mah ta leh ung, zenna, sinna tuamtuamte a nawk zo ngiat in tha hong guan ngiat ta in. Amen. Nisimin hangsan takin ka mailam ciat uh Jesu nangmah tawh hi nak leh nawk zo ding cih ka sung uah hong guang ta in. Amen. Tuni a ka zak kammalte uh Topa, na kammal sungah ka zak mah bangun a za bek hi loin ka kammal ka thugente a nuntakpihte tawh thupha a lianzaw om lai hi ci ngiat na hih manin, tua na kammal Topa mimal khat kimte in ah nuntakpih ngiat a, nisim nangmah tawh tonkhawm ngiat in thupha hong pia ta in. Amen. Nangmah tawh tonkhop nuam a sa ngiat in thupha hong pia ta in. Amen. Pawlpi service-te a kipanin a pawlpi schedule-te neu ngaihsut het lo in ah thupi sim thei ding Topa mimal khat kim thupha hong pia ta in. Amen. Jesu min suang lungdam ko hehpihna panin thu ngen a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen, amen. Topa mimal khat kim thupha hong pia in aw guai. Nitak ciang kimu kik ni ei le, Jesu min tawh kizawn ni ei. Na vei na takate, na nung na mai-ate na hopih o.